Ko au Palōfesa Sinau, ʻoku ou fie talitali ʻa kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni, mo e meʻa mai ki heʻetau polokalama, pea mo kimoutolu te mou toki mataʻia e polokalama ko eni ʻi homou ngaahi taimi faingamālie mo e ʻataʻatā. Fie ʻoatu e fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e mālohi mo e ivi ʻo ʻene fakamoʻui, ʻo lava ke tau toe ʻinasi he efiafi ni pea mo e motuʻa fai polokalama, kae ʻumaʻā foki mo kimoutolu ʻoku mou ʻosi hanga ʻo aʻusia ʻa e angalelei mo e ʻaloʻofa ko ia ʻa e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau feinga ke tauhi ki heʻene ngaahi fekau. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai e vakai, ke tau fepōtalanoaʻaki he efiafi ni ʻi he laumālie tatau, ʻi he laukonga mahuʻinga ko ia ʻo e uike ko eni. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻoku tau toʻo mai ʻe he Siasi ʻa e tohi Sēnesi vahe 18 ki he vahe 23 ke hoko ia ko e ngaahi konga tohi ke tau ako, pea lau, pea fakakaukau, fifili ki ai, ʻeke mo e ngaahi fehuʻi, pea fekumi. Ko e ʻuhinga ke toe tānaki mai ʻa e ngaahi ʻilo ko ia ki he ngaahi ʻilo motuʻa naʻa tau ʻalu holo mo ia. Pea kapau fiemaʻu ke ʻomai ʻilo foʻou ko eni ʻo fetongiʻaki, fiemaʻu ia ke fai pē. Ko ia ko e laukonga ia ki he uike ni. Pea hangē ko e meʻa ʻoku mou ʻomai ni ke foki, kuo ʻomai pē ʻe he Siasi ha ngaahi talateu ke tau ngāueʻaki. Pea ʻosi ko ia pea tau toki hoko atu leva ki he ngaahi kongokonga lalahi ko ia ʻo ʻetau laukonga ʻi he uike ni. Pehē foki he taumuʻa fakaaoniu ko ia ʻo e lēsoni ʻi he efiafi ni, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻEiki. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa kia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua ko e Tamai. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faingataʻa ki he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku toʻo ʻa e foʻi kaveinga pe ko e taumuʻa ko ia ʻo e lēsoni ʻi he ʻaho ni, ʻi he fetalanoaʻaki ko ia naʻe fai ʻe ʻĀtama pea mo e toko tolu talafekau ko ia naʻa nau afea ʻa hono tēniti ʻi he hoʻatā mālie ko ia ʻi he fonua ko Māmeli. He taimi naʻe afe mai ai e kau tangata ko eni, naʻe fakatokangaʻi pea ʻiloʻi ʻe ʻĒpalahame ʻoku ʻi ai ha meʻa makehe ia ʻoku hā, pe ko e kau tangata makehe e kau tangata ko eni. Naʻa ne fakahoko leva e ʻulungaanga fakafonua ko ia ʻo e taimi ʻoʻona. ʻO hangē ko ia ʻoku ta fai ʻe taua ʻi hota anga faka-Tonga, ʻi he taimi ʻoku ʻaʻahi ai hota ngaahi ʻapi ʻe ha fononga, ʻoku tuʻu e faʻē ke fai holo e fakavavevave ke ngaohi ha meʻatokoni, ko e ʻuhinga ko e fononga ʻoku afea hoto loto fale. Pea he taimi naʻe fai ai ʻenau fepōtalanoaʻaki, naʻe ʻoange ʻe he taha ʻo e kau tangata ko eni, ngalingali ko e tangata ia ʻoku ne puleʻi ʻenau ʻuhinga mo e taumuʻa naʻa nau haʻu ai, naʻa ne pehē ange kia ʻĒpalahame, mei he taʻu ʻe taha mei heni, te u toe foki mai, pea ʻe fanauʻi ʻe Sela ha tama. Ko e foʻi palōmesi ia. Tokua naʻe fakafanongo mai ʻa Sela mei he tēniti ki he fetalanoaʻaki e kau tangata ko eni. Pea hangē naʻe makiʻi ʻa ʻene fakakaukau mo hono loto, koeʻuhi ko e ʻilo fakapoto mo fakaʻatamai ʻo e kuonga ko ia, ʻo hangē pē ko ia ʻoku ta ʻiloʻi ʻi he ʻaho ni. Kuo ne aʻu ki he taʻu matuʻotuʻa ʻoku faingataʻa ʻi he tuʻunga fakapaiolosia ke lava ke ne toe fanauʻi ha tama. Pea makatuʻunga ai e makiʻi mo e kata loto ʻa e faʻē ko eni. Pea naʻe ongo mai e leʻo ia kia Sela, hā e meʻa ʻoku ke kata ai? Talaange lelei pē ʻe Sela ia e fakakaukau hono loto. Pea tō ai ʻa e lea ko ia ʻa Sihova ʻo pehē, ʻoku ʻi ai koā ha meʻa ʻoku faingataʻa ki he ʻOtua? Pea ʻomai leva ʻa e folofola ko ia ke fakakāpui ʻaki ʻa e laukonga ko ia ʻo e uike ni, mo e lēsoni ko ia ʻe aleaʻi ʻi he ngaahi loki ako ko ia ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni ʻi he Sāpate ko eni. Ko ia te tau sio leva ki he fakamatala ko ia ʻa e talateu. Pehē ai, ʻoku fonu ʻa e moʻui ʻa ʻĒpalahame mo Sela ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fakamamahi mo fakafiefia. ʻIkai toe kehekehe ʻa e talanoa ko eni kia Sela mo ʻĒpalahame, mo e talanoa ko ia ki he fāmili ʻo Paula Fisiʻinaua, ki he fāmili ko ia ʻo koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he pō ni, mo koe ʻoku ke mamata mai ki he polokalama ko eni. Ko hotau ngaahi fāmili ʻoku fonu pito ai ʻa e ngaahi meʻa fakafiefia. Pea toe ʻi ai leva mo e ngaahi meʻa fakamamahi. Pea fakatauange pē ʻoku hanga ʻe he ngaahi meʻa fakafiefia, pe ʻoku lahi ange e ngaahi meʻa fakafiefia ʻi he ngaahi meʻa fakamamahi ko ia ʻoku hoko ʻi heʻetau moʻui. Naʻe pehē tofu pē ʻa e fāmili ko ia ʻo ʻĒpalahame mo Sela. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea naʻe ʻuhinga hoko e ngaahi meʻa ko eni ke fakamoʻoniʻi ʻa e moʻoni pe ko e moʻoniʻi meʻa naʻe ako ʻe ʻĒpalahame ʻi ha mata meʻa hā mai. ʻA ia ʻoku pehē foʻi moʻoniʻi meʻa ko eni. Ko ʻetau ʻi he māmani ko ha siviʻanga. Ko e foʻi tefitoʻi moʻoni ia ko ē naʻe ako ʻe ʻĒpalahame ʻi he ngaahi meʻa ko ē naʻe hoko kiate ia fakafoʻituitui, pea kiate ia mo Sela, pea mo kinaua, pea mo hona foha ko ia ko ʻAisake. Tā ko ʻetau haʻu ki he moʻui ko eni, ko e siviʻanga, ke ʻahiʻahiʻi ai koe pea mo au, vakaiʻi ai kitautolu. Nusi ai kitautolu ai ʻe he ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he moʻui ko eni. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ke vakaiʻi pe te tau fai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua, ko hotau ʻOtua. ʻUhinga ia naʻe ʻomai ai kitautolu ki heni. Pe ko ʻetau pehē ko e taha ia ʻo e ngaahi ʻuhinga. Ko e ʻuhinga lahi taha ke tau toe foki hake ʻo nofo pea mo ia. Pea ʻi heʻetau fononga ko ia he hala te ne toe fakafoki kitautolu kiate ia, kuo pau ke fai ai hotau sivisiviʻi, mo hotau vakavakaiʻi, pea mo hotau ʻahiʻahiʻi. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻE fakamoʻoniʻi nai ʻe ʻĒpalahame mo Sela ʻoku na faivelenga? ʻE makatuʻunga ʻi heʻena ngāue ko ia pe ko e meʻa te na fai ʻi he taimi te na fepaki ai mo e ngaahi meʻa fakafiefia, mo e ngaahi meʻa fakamamahi ʻo e moʻui, ke ne hanga fakamoʻoniʻi ʻe he ngaahi ngāue ko ia ki he ʻOtua, pe ʻoku na faivelenga, pea falala mo tui kiate ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻE kei hokohoko atu pē ʻena tui ki he talaʻofa ʻa e ʻOtua ki ha hako tokolahi, neongo naʻe teʻeki ai ke ʻi ai haʻana fānau ʻi heʻena fuʻu motuʻa. Naʻe fakalika foki ʻa Sela ia mo ʻĒpalahame ʻe ʻi ai ʻena fānau. Pehē tokua he kau tangata sikola, naʻe ʻilo ʻa Sela ia ki he fakakaukau mo e palōmesi ko eni ʻa e ʻOtua ʻi heʻene taʻu 65. Pea aʻu mai ki he fetalanoaʻaki ko ē mo e kau tangata talafekau, ko hono taʻu 89 ia e motuʻa ko ia ʻo Sela. Tau sio leva mei he taʻu ʻe 25 naʻe tali ai mo ʻamanaki, pea fakalaulauloto ʻa e faʻē ko eni, pe ʻe fakahoko fakakū ʻa e tāpuaki ko ia naʻe foaki ange kiate ia mo ʻĒpalahame. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI hono fanauʻi ʻa ʻAisake, ʻe kātekina nai ʻe heʻena tui ʻa e meʻa taʻeʻamanekina, ko hano fekauʻi ke feilaulau ʻa e foha pē taha ʻa ia naʻe talaʻofa ʻe he ʻOtua ʻe fakahoko ai ʻa e fuakava. ʻIkai ke ngata hono ʻahiʻahi mo hono vakai ʻena tui, ʻi heʻena tatali ko ia ki he ʻaho ʻe fakahoko ai e palōmesi ʻe ʻi ai ʻena fānau. Pea taimi ko ē naʻe maʻu mai ai e foha ia ko eni, ʻoku kei hokohoko atu pē ʻa hono ʻahiʻahiʻi kinaua ʻaki ʻa e fekau naʻe sola ia ki he moʻui ʻa ʻĒpalahame. ʻA e fekau naʻe ʻikai ke anga ia ki ai he naʻa ne ʻiloʻi naʻe folofola ʻa Sihova he ʻikai te ke fakapō. ʻO hangē ko ia naʻe hoko ʻi he hanga ko ia ʻe heʻene tamai ko Tela ʻo ʻai ke haʻi e tokotaha ko eni mo e kau taulaʻeiki ʻa ʻElekena ke fai ʻaki ha feilaulau ki he tuʻi ko ia ʻo e felo. Naʻe ʻiloʻi lelei ʻe ʻAisake ia, ʻe ʻĒpalahame ia, ʻa e meʻa ko ia ʻoku fai ki ai ʻa e fekau. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe falala ʻa ʻĒpalahame mo Sela ki he ʻOtua. Pea ne falala foki ʻo hangē ni ʻa e ʻOtua kiate kinaua. Naʻe aʻu ia ki he tuʻunga ʻo ʻenau vā fetuʻutaki ʻi he vahaʻa ʻo ʻĒpalahame mo Sela, pea mo Sihova ʻo e ʻOtua ʻo e Fuakava Motuʻa, ki ha tuʻunga pe ko ha feituʻu kuo nau fefalalaʻaki. ʻIkai ke ngata heʻenau fefalalaʻaki, kae maʻu ʻa e ʻofa kakato pea muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻo e fāmili. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau maʻu ʻi he tohi Sēnesi vahe 18 ki he 25 ha ngaahi talanoa mei he moʻui ʻa ʻĒpalahame mo Sela, mo ha niʻihi kehe ʻa ia ʻe lava ʻo ueʻi ai kitautolu ke fakakaukau ki heʻetau vēkeveke ke tui ki he ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ʻia Sela pē pea mo ʻĒpalahame. ʻOku ʻi ai mo e ngaahi talanoa kehe ʻa ia te ne lava tokoniʻi koe pea mo au ke ta maʻu ha fakakaukau tatau, ha holi tatau, pe ʻunaloto tatau ke ta vilitaki ke fakatupulaki hota vā fetuʻutaki mo e ʻOtua, ke aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ta tukulolo kakato ʻi heʻeta ʻofa mo ʻeta tui mo ʻeta falala ko ia ki he ʻOtua. Hangē ko ia ko e lau ʻa e talateu, ko e ʻuhinga ko e ngaahi fuakava ko ia naʻe ʻoange kia ʻĒpalahame, pe naʻe fakahoko ʻia ʻĒpalahame, pea mo e vahaʻa ko ia ʻoʻona mo e ʻOtua. He ko e hā koā ʻa e fuakava ko ia? ʻI he lēsoni naʻa tau situʻa mei ai he uike kuo maliu atu, ʻoku ʻiloa ʻa e fuakava ko ia ko e fuakava faka-ʻĒpalahame. ʻA ia naʻe toe fakafoʻou ʻa e fuakava ko ia naʻe kamata ia meia ʻĀtama mo ʻIvi, ʻo aʻu mai ia kia Noa pea fakaʻauha foki e kakai ia ko ʻenau fai angahala mo talangataʻa, pea toe kamata foʻou ʻa e fuakava ʻia Noa. Pea aʻu mai eni kia ʻĒpalahame ʻoku toe fakafoʻou pea fakamanatu kia ʻĒpalahame ʻa e fuakava ko eni pea ui tokua ko e fuakava faka-ʻĒpalahame, pe ko e Abrahamic Covenant. Pea ʻoku ʻi ai leva e foʻi meʻa lalahi ʻo e fuakava faka-ʻĒpalahame ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku ou kiʻi lave siʻi ai ki ai, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke mahinoʻi pea u mahinoʻi pea fakapapauʻi ʻa e fuakava ko eni, he ko e toenga ko ia ʻo e fuakava motuʻa, aʻu ki he fuakava foʻou, aʻu ki he tokāteline fuakava mo e hā fua e ngaahi tohi kuo ʻomai ʻe he siasi ke tau ako mei ai. ʻOku fakavaʻe kotoa ia ʻi he fuakava ko eni ʻoku ui ko e fuakava faka-ʻĒpalahame. ʻI he lea fakapilitānia ʻoku faingofua ange ʻeku manatuʻi he lea fakapilitānia. Pehē ʻe he kau tangata sikola, ko e fuakava faka-ʻĒpalahame ʻoku ʻi ai e foʻi P, lalahi ʻe tolu. Ko e prosperity, pe ko e tuʻumālie. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĒpalahame, te u tāpuekina koe pea mo ho hako, ke ʻaʻau ʻa e ngaahi koloa ko ia ʻo e moʻui ko eni. Pea talaange ki ai mo e founga ʻoku totonu ke fakaʻaongaʻi ʻaki e ngaahi koloa ko eni. Ko e prosperity ia. Pea talaange leva ko e P hono hoko, pea ko e posterity. ʻE hoko ho hako ʻo hangē ko e ngaahi ʻoneʻone ʻo e tahi, ko e efu ʻo e kelekele, ʻe hangē ko e ngaahi fetuʻu ʻoku ʻi he vavā. Pea ko e P fakaʻosi, ko e priesthood, pe ko e pule tapu mo e ongoongolelei. ʻE hoko ho hako ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e mafai pule tapu fakaʻotua ko eni, ke ke hanga ʻo tāpuekina ʻa e faʻahinga kotoa ʻo e tangata mo e fefine mo māmani ʻaki ʻa ʻene ongoongolelei. Ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ʻiloa ʻi he folofola, pea ʻiloa ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame. Mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo manatuʻi ia, ʻuhinga he te tau ngāueʻaki maʻu pē ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni ʻi he ngaahi ako ko ia ʻoku ʻamanaki ke tau hoko atu ko ia ki ai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Ke hola mei he angahala, pea ʻoua naʻa toe sio ki mui. Pehē foki he talanoa ʻa e vahe 18 ʻo e tohi Sēnesi. Hili ʻa e fetalanoaʻaki naʻe fai ʻe he kau tangata pea mo ʻĒpalahame, naʻe ʻiloʻi ʻe ʻĒpalahame he talaange ʻe he kau tangata ko ʻenau ʻalu ki Sōtoma pea mo Komola ke fakaʻauha ʻa e kolo ko eni. Pea naʻe fai ai e fakataufolofola mo e kole mo e toʻe ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ko e ʻuhinga naʻa ne manatuʻi ʻa Lote pea mo hono fāmili. Manatuʻi e talanoa naʻa tau situʻa mei ai, hili hono ʻave kinaua ʻe he ʻOtua mei ʻUa ʻo Kāleli. ʻAve naua ki he kolo ko Hālani, ko e kiʻi nofoʻanga fakataimi naʻa na mālōlō ai. Pea pehē leva he tamai ʻa ʻĒpalahame ko Tela ke nofoʻia ai. Kae hoko mai e fononga fekauʻi ke mavahe mei ai. Fou mai Kēnani ʻa e kalavani ko ia ʻa ʻĒpalahame pea mo hono fāmili. Nau haʻu ai ʻo ʻalu ki ʻIsipite. Kimuʻa ke nau aʻu ki ʻIsipite, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻi he ʻĒpalahame vahe 3 ki he vahe 65 ʻo akoʻi pea fakahinohinoʻi kia ʻĒpalahame ʻa e ngaahi palanite, ʻa e lau taimi, ʻa e meʻa fakaʻasitalōnoma. Fakahinohinoʻi ki ai pea mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Pea fekauʻi ke ne malangaʻaki ʻi he taimi ko ia ʻe ʻIsipite ai. Hili ko ia pea fekauʻi ke na mavahe mei ʻIsipite. Na fou mai Kēnani, pea hoko ai e kiʻi makuku ʻi he kau ngāue ʻa ʻĒpalahame mo e kau ngāue ko ia ʻa Lote. Pea lea ange ʻa e tamai ʻo e ngaahi tui, Lote, sio ki he ngaahi ngataʻanga ko ia ʻe aʻusia ʻe ho fofonga, pea ke tala mai kiate au. Kapau te ke ʻalu ki he hema, te u ʻalu ki he matau. Ko e ʻuhinga ʻa ʻĒpalahame ia, ʻoange ʻe ʻĒpalahame kia Lote ke ne tomuʻa fili ia ki he ʻofa ʻa e tamai ko eni. Pea fili leva ʻe Lote ʻi heʻene sio kita, naʻa ne fili e ngaahi toka lelei mo e ngaahi fonua moʻui ko ia ʻi he vaitafe Soatani, ʻo ne langa tokua hono tēniti ʻi he tuʻakolo ko ia ʻo Sōtoma. Lolotonga pē ʻene nofo he tuʻakolo, kuo ne maʻu ha paʻanga feʻunga ke fakatau hano ʻapi ʻi he kolo ko ia ko Sōtoma. Pea hiki leva ʻa Lote ia ʻi Sōtoma. Naʻe manatuʻi ʻe ʻĒpalahame ʻa hono foha ko eni, pe ko e foha ko ia hono taʻokete, Naʻa ne manatuʻi. Mahalo naʻe ʻofa ʻa ʻĒpalahame ki hono taʻokete ko Hālani. Ne fai ai ʻene kole koeʻuhi ko e tangata ko eni. Pea naʻe ʻoange ʻe he ʻāngelo ia ʻa e tuʻutuʻuni, ke ke ʻalu, pea ʻoua naʻa ke toe sio ki mui. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Pea falala ki he ʻOtua, ʻo tatau ai pē pe ko e hā ʻa e faʻahinga feilaulau ʻe fiemaʻu pe ʻekeʻi meiate koe. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e feilaulau ʻoku ʻeke meia koe, pe ko e fekau ʻoku tala atu ke ke talangofua ki ai pe ʻikai. ʻO hangē ko e taimi naʻe tuli ai ʻa ʻĀtama mo ʻIvi mei he ngoue. Pea fekauʻi ʻe Sihova ko e ʻOtua ke na fai ha feilaulau tutu. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻe ʻĀtama ha faingamālie ke ʻeke ange ki ai ko e hā koā e ʻuhinga. Ka koeʻuhi ko ʻene tui mo ʻene falala, naʻa ne talangofua kakato ki he fekau ko eni. Pea hangē ʻoku ke maheni he talanoa, toki haʻu ʻa e ʻāngelo ia ʻo ʻeke ange pea fai fepōtalanoaʻaki. Pea fakamatalaʻi mo hanga ʻe he ʻāngelo ʻo fakamaamangiaʻi ʻa e ʻatamai ʻo e ʻuluaki ongo mātuʻa ki he ʻuhinga ʻo e fekau ko ia naʻe ʻoange kia kinaua. ʻOku fakalea he talateu ʻo pehē, kapau ʻe fai atu ha fekau kia koe, mahino ʻe ʻikai ke haʻu e ʻOtua ʻo fai atu e fekau. Pea ʻe fai atu e fekau ko eni, mei hono kau fakafofonga ko ia ʻi he moʻui ko eni. Te ke talangofua ki ai? Te ke falala kakato ki he ʻOtua, ke ke talangofua ki ai neongo ʻoku ʻikai te ke ʻiloʻi pe ʻoku ʻikai te ke loto ki ai? Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻI hono siviʻi kitautolu, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻi he taimi tatau ʻo fakaleleiʻi ai kitautolu. Taimi ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo siviʻi kitautolu, pea lolotonga ko ē ʻetau fekuki mo e ngaahi sivi ko ia, hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo fakaleleiʻi ai kitautolu. ʻO hangē ko e talanoa ko ia ki he founga ʻoku hanga ai ʻe he kau tangata ʻo feinga ke toʻo ʻa e koula haohaoa mei he toenga e ngaahi ʻuli ko ia ʻo e kelekele naʻe toʻo mei ai. Tutu ia ki ha temperature, ki ha faʻahinga vela ʻe lava ke ngangana pē. Ko e talanoa, pe ko e analogy ia, pe ko e talanoa fakatatau ia ki he meʻa ʻoku lave ki ai ʻa e talateu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻomai leva ai kitautolu ki he tefitoʻi tokāteline, pe ko e tefitoʻi moʻoni ko ia ʻuluaki, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau aleaʻi, pea mahino lelei kiate kitautolu ʻi he laukonga ko eni. ʻA ia ʻoku pehē he fakalea, kapau tonu ʻeku manatuʻi. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tali ʻa ʻetau ngaahi lotu mo ʻetau ngaahi kole ko ē ʻoku fai ange kiate ia. Ka ʻoku ne fakahoko mai ʻene tali kia koe pea mo au ʻi heʻene taimi tēpile pē ʻaʻana. ʻOku ʻikai ko e taimi tēpile ia ʻa koe, pe ko e taimi ko ē ʻoku ke fiemaʻu ke ʻomai ai, pe ko e meʻa ko ē ʻoku ke fiemaʻu ke ʻomai ʻe he ʻOtua maʻau. ʻOku ne ʻomai ʻe ia ʻa ʻene tali ʻi he meʻa ko ia ʻoku ne ʻafioʻi pea ne tokai maʻananga. He ko e lau taimi ʻa e ʻOtua ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kuohili ia mo ha lolotonga pea mo ha kahaʻu. ʻOku sio pē ʻOtua ia ki he meʻa ʻe tolu ko eni ʻi muʻa ʻiate ia. Ne ʻafioʻi ʻa e kamataʻanga ʻo aʻu ki he ngataʻanga. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku tonu pehē ai ʻa ʻene lau taimi. Ko e ʻuhinga ʻoku tonu pehē ai ʻa ʻene taimi tēpile. Ko e ʻuhinga ia ʻoku tonu pehē ai ʻa ʻene hanga ʻo ʻomai e ngaahi tāpuaki kia koe pea mo au ʻi he taimi ko ia ʻoku ta fiemaʻu taha ai. Ko ia ʻoku ʻomai e fakakaukau ko eni ke tau lave ki ai ʻaho, ke tau feinga ke fakafaikehekeheʻi ʻa e taimi tēpile ko ia ʻa koe pea mo au, pea mo e taimi tēpile ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe he ʻOtua. Ta sio taua ki heʻeta vessel uasi. Ta sio taua ki heʻeta tohi māhina, fakauike, fakaʻaho, mo e fakamāhina. Pea ta hanga ai ʻo fakakaukauʻi mo fokotuʻu ki ai ʻa e ngaahi palani mo e fokotuʻutuʻu ʻo e ʻaho mo e uike mo e māhina takitaha ʻo e taʻu. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo puleʻi ʻa e ngaahi taimi ko ia ʻo e kosimosi, ʻo e ngaahi palanite. Ko e hā leva e kiʻi taimi tēpile ko ia ʻeta moʻui ʻa taua kuo ne hanga ʻo ʻafioʻi mei he kamataʻanga ki he ngata. Hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, he taimi ʻoku tau haʻu ai ki he moʻui ko eni, kuo ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e taimi pau, ʻa e taʻu motuʻa ke ke moʻui ai. Ko aʻu pē au ki he foʻi taʻu motuʻa ko ia, ke ʻēmeni koe. Neongo hoʻo fakamālohisino he ʻaho ki he ʻaho, neongo hoʻo fiti, neongo hoʻo moʻui lelei, ke mālōlō koe. Ko ia pē ia ʻe taha te ne toe lava ke hoko atu ʻa hoʻo moʻui. Ko ia pē ʻe taha. Hangē ko e talanoa mālie ko ia kia Hesekaia. Taimi naʻe haʻu ʻa Selemaia ʻo ʻaʻahi mai ko ē ki ai. Haʻu ia ʻo ʻaʻahi mai ʻo puke e tuʻi ko eni. Pea talaange ki ai, ʻe mate. Pea tangi laulau e tama, koeʻuhi ko ʻene ngaahi ngāue lelei. Toe fekau leva foki ʻo talaange ki ai te u ʻoatu e taʻu ʻe 15. Ko e fakamoʻoni fakafofola ē, kapau ʻoku ke fie ʻeke. Pe ʻoku maʻu ʻi fē ʻa e fakamoʻoni fakafofola ki he talanoa ʻoku ou fai, ko eni ʻoku ou ʻoatu. ʻE fakamoʻoni fakafofola, fakafoʻou, fekauʻaki mo e taʻu motuʻa ʻoku totonu ke tau aʻu ki ai. Ka kuo ʻomai pē ʻe he ʻOtua ia e taʻu ke ke ʻi ai. Pea ko aʻu pē koe ki ai, ʻave koe ia ki he step hoko ʻa hoʻo moʻui. Tuku kehe, kapau ʻe ne ʻafioʻi, kei fiemaʻu ke ke ʻi heni. ʻA ia ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku ou fokotuʻu atu ʻi he ʻaho ni, ke tau siofi ange ʻa e ongo taimi tēpile ko ia ʻoku ou lave ki ai. Pehē he tohi ko ia ʻa Lea Fakatātā, vahe 3, kamata mei he veesi hono ʻuluaki, pehē ai: ʻOku ʻi ai hono kuonga ʻo e meʻa kotoa pē, mo e ʻaho ki he ngāue kotoa pē ʻi he lalo langi. Kamata pē talanoa ko eni ʻa Lea Fakatātā ke mahino kia koe pea mo au. Tā ko e kuonga ko eni ʻoku fakakuonga ʻa e meʻa kotoa pē. Fanga ʻa e kau pālangi, foʻi lea ko e tēkeiti, pea ʻoku nau vahevahe tokua ki he taʻu ʻe 10 kotoa pē. ʻOku fakakuonga e moʻui ia ko eni, pea ʻoku ʻi ai pē mo e taimi mo hono meʻa. Hoko atu e lau ʻa Lea Fakatātā. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke fanauʻi ai koe pea mo au. ʻI ai e ʻaho ke ta mate ai. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa ia kuo tō, pe ko e ʻaho ʻo e ututaʻu. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fakamoʻui. Ko e ʻaho ke holoki hifo, mo e ʻaho ke langa hake. ʻOku ʻi ai e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke ngake kata. Mo e ʻaho ke tangi laulau, mo e ʻaho ke meʻe. Ko e ʻaho ke liʻaki ʻa e ngaahi maka, mo e ʻaho ke tānaki fakataha ʻa e ngaahi maka. Ko e ʻaho ke faʻofua, mo e ʻaho ke vāmamaʻo. Ko e ʻaho ke maʻu, mo e ʻaho ke mole ai. Ko e ʻaho ke kuku maʻu, mo e ʻaho ke liʻaki atu. Ko e ʻaho ke mahaehae, tapu mo ʻetau talanoa. Ko e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke fakalongolongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa, mo e ʻaho ke tau, mo e ʻaho ke melino. ʻOku mahino mei he lea ʻa e tangata Lea Fakatātā. Tā ko e moʻui ko eni kuo ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia koe pea mo au, ke ta aʻusia ʻa e fehangahangai ʻo e meʻa kotoa pē. Makatuʻunga he hinga ko ia naʻe fai ʻe ʻĀtama pea mo ʻIvi. ʻO ʻikai ke toe melie pe sukamino ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he palanite ko eni. Fehangahangai leva e meʻa kotoa. Ko e meʻa ʻuluaki ʻoku totonu ke ta hanga ʻo mahinoʻi ki he taimi tēpile ko ia ʻoku ta talanoa ki ai. Koeʻuhi ko e hinga, Naʻa ta haʻu ai ki he moʻui ko eni, pea lava leva ke vahevahe ʻa hota taimi, kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa ko ia naʻa ku lave ki ai. Pehē leva ʻe he lau ko ia ʻa e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, kapau tonu ʻeku maʻu, ko e vahe 68 eni, veesi 31 mo e 32, pehē ai: Pea vakai, ko au ko e ʻEiki, ʻoku ou fakahā kiate kimoua, Siosefa Sāmita mo ʻŌliva Kautele. Pea kuo pau ke hoko ʻa ʻeku ngaahi lea, te nau maʻu ia. Ka kuo pau ke hoko ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi honau taimi. Talaange ʻe he ʻEiki ki he palōfita mo e sikalaipe, ko e meʻa kotoa pē kuo fekauʻi kia moua ke mo tohi pea fekauʻi ki he kāingalotu, kuo pau ke hoko ia. Pau ke hoko ʻeku ngaahi palōmesi, pau ke hoko ʻeku ngaahi talaʻofa, kuo pau ke fakahoko ʻeku ngaahi fekau, ʻa ia ʻoku haʻi ai ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi lelei mo e ngaahi faingamālie ko ia te mou maʻu. ʻO hangē ko ʻene lau atu mo e fuakava, ʻoku makatuʻunga ngaahi tāpuaki ʻoku tau maʻu ʻi heʻetau talangofua ki he fekau, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. Pea talaange leva ʻe he ʻEiki ko ʻene taimi ʻaʻana ia. Pea te mou maʻu pē ia ʻe moutolu. ʻAi pē ke ʻoatu e foʻi veesi. Te mou maʻu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi honau taimi. ʻI he taimi ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ʻoku totonu ke ʻomai ai. ʻOku ʻikai ko e taimi ia ko ē ʻoku ke fiemaʻu ai ʻe koe ke fakahoko ai. ʻOku ʻikai ko e taimi ia ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe au ko ē ke fakahoko ai. Hangē ko e talanoa ko ia naʻe fai ki he ngaahi kaungāmeʻa ko ia ʻo Taniela, kia Seteleki, Mēsake mo ʻApitenikō. Naʻe fekauʻi foki ʻe Nepukanesa, ʻa e foʻi taimi pau ʻi he ʻaho takitaha, ʻi he lea ʻa e talupite kuo pau ke tūʻulutui ʻa e tokotaha kotoa pē ʻo lotu ki he ʻotua ʻo Nepukanesa. Naʻe ʻikai ke fai ki ai e kau tangata ko eni. Pea aʻu ko ē lipooti mo e fakamatala mo e talatalaaki, pea tuʻutuʻuni ke ʻoatu e kau tangata ko eni. Pea fai e fakafehuʻi mo e pōtalanoa he vahaʻa ʻo e tuʻi mo e kau tangata ko eni. He naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he kau tangata ko eni ʻa e tautea ʻe fakahoko kia kinautolu ʻi heʻenau talangataʻa. Pea ʻi ai leva e tō e lea mei he kau tangata ko eni. Kapau te ke lī kimautolu ki he fōnise afi, pea kapau ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua ke ne fakamoʻui kimautolu, pea pehē ia, fakahoko ia. Pea kapau he ʻikai ke ne finangalo ke fakamoʻui kimautolu, pea toe fakahoko pē hono finangalo, ʻoku kei sai mo fakaʻofoʻofa pē ia kiate kimautolu. Kehe ia mei he talanoa ko ē naʻa tau lau ʻi he uike kuo ʻosi, ki he feilaulauʻi ko ia ʻa e ngaahi ʻofefine hoihoifua mo angamaʻa ko ia ʻo ʻOnaita, ʻi he ʻesi feilaulau ko ia ki he tuʻi ʻo e kau Felo. Naʻe mole ʻenau moʻui ʻanautolu. Pea hoko atu ʻa ʻĒpalahame. Ka naʻe mamata ʻa ʻĒpalahame ki he tuʻu maʻu mo e tui mo e falala naʻe maʻu he ngaahi ʻofefine ko eni ki he ʻOtua ʻoku moʻui. Pea naʻe manatuʻi ʻe ʻĒpalahame pea fakalotolahiʻi ia ke tuʻu maʻu ʻi heʻene tui. Naʻe fakahaofi ʻa ʻĒpalahame ia. Fakahaofi e ngaahi kaungāmeʻa ia ʻo Taniela, kae toʻo e moʻui e ngaahi ʻofefine ia ʻo ʻOnaita. Tala mai he ʻOtua ia, te u fakahoko hoku finangalo ʻi he taimi pē ia ʻoʻoku. Ko e fehuʻi leva ia. ʻOku ke maʻu ha tui mālohi ʻo kapau ʻe fakahoko mai ʻo fakatatau mo hoʻo holi mo e meʻa naʻa ke kole? Fēfē kapau ʻe ʻomai ia ʻoku kehe ia mei he meʻa naʻa ke tangi mo holi ki ai? ʻE kei tuʻu maʻu pea tuʻu ʻaliʻaliaki hoʻo tui mo ho vaʻe ʻo ke falala ki he ʻOtua? Hoko atu e lau ko ia ʻetau fakamatala ʻi he efiafi ni. ʻO fakavaʻe meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he foʻi fakakaukau ʻe ua ko eni. ʻUluaki, ko ʻetau falala mo ʻetau tui ko ē ki he ʻOtua. Pehē fakamatala ko ia ʻa e lea ʻa e tangata ko eni. Ko e tui kia Kalaisi ʻoku kau ai ʻa e falala ki heʻene taimi. Kapau ko ha tangata koe mo ha fefine koe ʻoku ke tukuakiʻi, pea ke talanoaʻi ʻo pehē ʻoku ke maʻu ha tui mālohi kia Kalaisi, ʻoku ʻikai pau ke kau ai ʻa hoʻo tui ki heʻene taimi tēpile. ʻOku ʻikai ke ngata hoʻo tui te ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e meʻa ʻoku ke kole mo tangi ki ai. Ka ʻoku totonu ke ope atu ʻa hoʻo tui ʻo ke hanga ʻo ʻiloʻi ko e foʻi ʻekuesa ko ia ʻoku ua. ʻIkai ke ngata ʻi he meʻa ʻoku ke fiemaʻu, ka ʻoku ne toe ʻomai ʻe ia mo e taimi. Hoko atu e lau ko ia naʻe fai ʻe ʻEletā Maxwell naʻa ne pehē, ʻoku totonu ke tau ako ke leaʻaki ʻo ʻikai ngata pē ʻi heʻetau pehē ke fai pē ho finangalo, ka tau toe lea foki ʻo pehē ke fai pē ʻi he taimi pē ʻaʻau. Akonaki mālie mo mahuʻinga ʻaupito eni mei he ʻaposetolo ko eni. Hangē ko e lea ko ē naʻe fai ʻe he ʻEiki ʻi he ngoue ko Ketisemani, ʻi heʻene tangi ko ē mo toʻe naʻa ne kole ange, kapau ʻe faʻa lava, pea toʻo atu ʻa e ipu ni meiate au. Ka neongo ia, fai pē muʻa ho finangalo, he te u tukulolo kakato au ki ai. ʻUhinga pehē e lea ko ē naʻe fai ʻe ʻEletā Maxwell. ʻIkai ke ngata heʻetau kole, ka tau tukuange pē kiate ia ke ne fakahoko mai ʻa e meʻa ʻoku tau kole ai ʻi he taimi totonu, ʻi he feituʻu totonu, ʻa ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻe sai kia koe pea mo au. Ko hono hoko, ko e ngaahi fakahā. ʻOku ne fakahā mai ʻa e ngaahi meʻa ki he siasi mo e māmani ʻi heʻene kau tamai ko e kau palōfita. Pea ʻoku ne fakahā mai leva ʻa e ngaahi meʻa kiate koe ʻi he ngaahi fakahā fakafoʻituitui ko ia ʻoku ke maʻu. Naʻe lea naʻe fai ʻe ʻEletā Oaks teʻeki hoko ko e palōfita ʻa e siasi ko eni, ke ne hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e fakahā ko ē ʻoku fai ki he siasi mo e fakahā ko ia ʻoku fai kia koe pea mo au fakafoʻituitui. Neongo ʻoku kehekehe hona taumuʻa mo e ʻuhinga naʻe ʻomai ai, ka ʻoku fakahoko mai hono finangalo ki he siasi pea mo koe pea mo au ʻi he founga tatau tofu. Ko e fakahā. Ko e founga ia, pe ko e veʻeteka ia ʻoku ta felōngoaki ai mo e ʻOtua, pea ne hanga ʻo tala mai ai kia koe pea mo au ʻa hono finangalo mo ʻene taimi tēpile. He ʻikai toe maʻu ia ha founga. Neongo ʻoku akoʻi kitautolu ke tau fai hotau lelei taha, ʻo hangē ko e akonaki mo e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻŌliva Kautele ʻi heʻene hoko ko ia ki he liliu lea. ʻAmanaki pē ia hanga pē he Laumālie ʻo ʻoange ki hono ʻatamai ʻa e meʻa totonu ko ia ʻoku totonu ke ne tohi, mo e meʻa ʻoku totonu ke leaʻaki. ʻIkai ngalo ia ʻiate ia tā ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ai ke ke lau ʻe koe mo fakakaukau ki ai, pea ako pea fai haʻo kiʻi fokotuʻutuʻu, pea kole ange ki he ʻOtua pe ʻoku totonu e fokotuʻutuʻu ke fai pe ʻikai. Ke tau hanga ʻo mahinoʻi e taimi tēpile ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku mahuʻinga e meʻa ʻe ua naʻa tau talanoa ki ai. Ko ʻetau tui mo ʻetau falala ki ai, ʻo ʻikai ngata te ne hanga ʻo ʻomai ʻa e tali, ka tau falala kakato ki he taimi ʻe fakahoko mai ai. Pea tau moʻui angatonu feʻunga, māʻoniʻoni feʻunga, ke ʻomai ʻe he Laumālie ha ngaahi fanafana mo ha ngaahi fakahinohino mo ha ueʻi kia koe pea mo au ʻo fakatatau ki he taimi ko ia ʻoku fakahoko mai ai ʻa ʻene ngaahi tāpuaki. Hoko atu e lau ko ia ʻetau fakamatala. Ko e hā leva hono mahuʻinga e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa ai kia koe pea mo au? Pehē ai, ʻi he taimi ʻoku tau holi mo feinga ai ke fakamālohiʻi ʻetau taimi tēpile ʻi he taimi tēpile ʻa e ʻOtua, ʻe lava ke hoko ai e ngaahi meʻa ko eni. ʻUluaki, ʻOku ʻi ai e puputuʻu mo e maveuveu. Pea ʻi ai e felotomamahiʻaki, ko e fekeʻikeʻi, ko e fesiosofaki. ʻO hangē ko e talanoa ko ē naʻa tau ako he uike ni. Naʻe ʻosi ʻilo foki ʻe Sela mo ʻEpalahame ʻe ʻi ai ʻa e tama ʻe ʻoange maʻanaua. ʻIkai ke toe talitali ʻa Sela ia. Fiu ʻa Sela he tali. Manatuʻi naʻa ku tala atu ʻanenai fakahoko ange talaʻofa ko eni hono taʻu 65. Holi leva ʻa Sela ia ke fakavaveʻi ʻe ia ia ʻa e taimi tēpile ʻa e ʻOtua. Pea fakalea ange kia ʻEpalahame. Fēfē eni? Tuku atu muʻa ʻeku fefine ngāue ʻa Hekaʻā, koeʻuhi ke ʻi ai ha fānau ai. Mahino lelei pē kia Sela, pea mahino kia ʻEpalahame ʻa e talaʻofa. Naʻe totonu ke mahino kia kinaua ʻe fakahoko ʻa e talaʻofa ia ko eni. ʻIkai ke taʻefakahoko ia. Kae loto leva Sela ia, tuku hoʻo taimi tēpile ʻaʻau. Talaange Sela, kiʻi taimi ko ē ki lalo, fuʻu fuoloa ʻaupito e tali ʻaku. Fiu au he tali, fiu au he kātaki, fiu au he fakamā, fiu au he sio mai e kakai ʻo nau lea mai kia au. Ko ena ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻu fānau. Hanga leva ʻe Sela ia ʻo ʻai e kiʻi foʻi meʻa, ʻene kiʻi taimi tēpile ʻaʻana, ʻene kiʻi fakakaukau ia ʻaʻana. Ke fakavaveʻi ʻaki ʻa e meʻa ko ē naʻe holi hono loto ki ai. Ko e hā e meʻa naʻe hoko he talanoa? Naʻe ʻi ai leva e kiʻi femamahiʻaki. Naʻe ʻi ai e kiʻi fesiosiofaki. ʻI ai e kiʻi loto meheka. Sio lalo mai Hekaʻā ki ai. Loto mamahi ʻa Sela. Kole kia ʻEpalahame ke tuli. Talaange ʻe ʻEpalahame, ʻoku tala mai kiate au pea ʻikai te ke lea pē ki ai. He ko e fefine ngāue ʻa koe, fai ʻa ia ʻoku lelei ki hoʻo sio. Tuli ʻa Hekaʻā, toe fekau ke foki mai. Pea maʻu ʻe Hekaʻā e palōmesi naʻe ʻoange ʻe Sihova kiate ia, ki hono foha ko ē ko ʻIsimeli. Ko e taimi ia ko ē ʻoku hoko ai ʻetau holi ʻatautolu ke tau hanga ʻo fakavaveʻi, ke fai mo ʻomai e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Tau hanga leva tautolu ʻo ʻai e meʻa ʻe taha, foʻi fakakaukau ʻatautolu ʻe taha, tokua ke fakahoko ai e meʻa ʻoku tau sio ki ai. ʻI he taimi lahi ʻoku hoko ia, ka ko e ola ena ʻoku talanoa ki ai. ʻE ʻi ai e moveuveu, ʻe ʻi ai e puputuʻu, ʻe ʻi ai e felotomamahiʻaki, ʻe ʻi ai e fetāufehiʻaʻaki, ʻe aʻu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e felauʻaki, ʻi ai e ngaahi lea kovi ʻoku ʻasi, mo e ngaahi ʻulungaanga pehē. Hoko atu e lau ko ia ʻetau fakamatala ni. Mole ʻa e ngaahi faingamālie, pehē ia. ʻOku tau maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie heʻetau falala ki he ʻOtua. Lolotonga ʻetau tatali ki he tali ʻe ʻomai, pea hanga leva ʻe he tatali ko ia ʻo ngaohi kitautolu ke tau mateuteu fakalaumālie ʻi he taimi ʻe foaki mai ia. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ai ke tau talitali. ʻUhinga ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fai e ngaahi meʻa ke toe tānaki ha ngaahi ʻilo kiate kitautolu. Toe fakaleleiʻi ʻetau moʻui ki ha tuʻunga ʻe taha ʻoku toe lelei ange. Ko e ʻuhinga ko e taimi ʻoku fakahoko mai ai e tāpuaki, ʻoku tau feʻunga mo taau ke maʻu ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. ʻE talanoa mālie he tūhulu naʻa ku lave he teuteu ki heʻetau lēsoni he ʻaho ni. ʻO fekauʻaki pea mo ha fefine naʻa ne fiemaʻu ke ha kiʻi ngāue ke tokoni ki ai. Kiʻi sēniti ke tokoni ki heʻene nofo. Pea ko e fefine ko eni naʻe poto he ʻētita ko ia ki he nusipepa. Pea ne sio ki he ngāue naʻa ne pehē ke ʻoleva pē mo kei ako pē fefine ko eni. ʻOleva muʻa ke aʻu ki ha tuʻunga ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kalasi. Ha foʻi taimi ʻi he semesitā ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kalasi. Pea toki haʻu ia, kuo ʻosi maʻu e ngāue taua kehe. Lolotonga ko ē ʻene talitali ko ia, naʻe toe ʻalu e fefine ʻo ʻave ʻene ʻū kalasi ʻaʻana fakaʻētita nusipepa. Pea fai ʻene fekumi fekauʻaki mo e ngāue ko eni ki he nusipepa. Pea toe ʻalu atu e fefine hili e taʻu e ngaahi taimi lahi. ʻAlu atu e fefine ʻo toe tala ngāue. Naʻe maʻu ʻe he fefine ʻa e ngāue ko eni, ngāue ʻoku toe lelei ange, totongi lelei ange. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa ne maʻu ai, naʻa ne lava lelei ʻo fakahoko ʻa e ngāue. koeʻuhi ko e teuteu naʻa ne fai. Talanoa mei he tūhulu. Te u ʻoatu e talanoa mei he moʻui ko ʻaʻaku. Naʻa ku nofo ki Sōleki ni, naʻa ku nofo ki he feituʻu naʻe ui ko South Salt Lake. Naʻa mau ko ai. Pea aʻu ki he tuʻunga koeʻuhi ko e pauʻu ʻa e foha, naʻa ma fakasiosio ke ma hiki ki ha feituʻu pe ko ha kolo ʻe taha. Naʻe ʻikai ke toe ha kolo ʻi he kauniti ʻo Sōleki he ma lele holo ai ʻo fakasio. Pea fai ʻema fakasio heni pea ma fakakaukau ke ma lele ki he kauniti hoko, ki he vahefonua hoko mai ko ia vahefonua Sōleki, ʻa ia ko Teivisi. Ma lele atu ai ma afi atu he kolo ko ia ko Bountiful. Ua ki ʻapi naʻa ma hopo ai ʻo sio, fakalea mai e kaungāʻapi. Mata fiefia. Fie talanoa mai kimaua. ʻIkai ke sio mai ki homa lanu, kae fie lea mai kia maua pōtalanoa. Pea hanga leva ʻe he ongo mātuʻa ko eni mo e toenga e kakai he ngaahi feituʻu naʻa ma fakasio holo ai ʻo fakapapauʻi ki homa loto te ma nofo ʻi Bountiful. Pea ma hiki leva ki ai. Mai he uooti papālangi pē. Taimi naʻe fotu ai ko ia ʻa e kiʻi kolo Tonga, naʻe fakalea mai Pīsope Pālangi ke ma hiki ki ai. ʻIkai ke loto ki ai, ka koeʻuhi ko e ngaahi akonaki mei he faʻahinga naʻa ne ʻomai, naʻa ku pehē ʻoku fakaʻotua ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e pīsope. Pea ma hiki ki ai. ʻO maʻu ai e faingamālie ke u hoko ko e ʻuluaki pīsope ki he uooti Bountiful ono. ʻAfioʻi pē ʻe he ʻOtua ia ʻa e feituʻu mo e taimi ʻe fakahoko mai ai e tāpuaki ko ia maʻaku mo hoku fāmili. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ʻe tautolu, ko ʻetau teuteuʻi kitautolu ke hoko mai ʻoku tau lava leva ʻo talia. Te u lave he taimi ni ki he konga faingataʻa taha ko ia hili ʻetau lotu. ʻOhake hotau loto. Ko e konga faingataʻa taha, ko e kiʻi foʻi taimi ko ē ʻoku tau tali ai. Naʻe tali ʻa Sela he taʻu ʻe 25. Ko e niʻihi ʻoku tali ʻo toe lahi ange he taʻu ʻe 25. Ko e niʻihi ʻoku tali ʻo mole mo ia ko eni ʻoku teʻeki ke ʻomai ha foʻi tāpuaki naʻe kole. Ko e niʻihi ʻoku ʻomai fakavavevave pē foʻi tali ia. Pea tau nofo leva he taimi lahi ʻo fakahoa ʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko ki he kakai kehekehe, ki he tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. ʻE hanga leva ʻetau fakafehoanaki kitautolu mo e niʻihi ko ia, ʻo ngaohi kitautolu he taimi lahi ke tau tātālaʻa, ke tau veiveiua, kamata ke vaivai mo e tui. ʻO pehē, ko e hā e meʻa ʻoku fakavaveʻi ai ʻa Sione ia, kae fakatuotuai mai ia kia au. ʻIkai ke u ʻilo ʻe au pe ko e hā hono ʻuhinga. Ko e meʻa pē ʻoku mahino lelei kiate au, ʻoku ne fakahoko mai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo fakatatau ki heʻene taimi tēpile pē ʻaʻana. Pehē lau ko ia ʻa e talanoa. Ko e foʻi lea ko ē ko e wait unto the Lord. Ko e talitali ko ia ki he ʻOtua. Tohi ʻuluaki Sēmisi, ʻuluaki Sēmisi vahe 1 veesi 2 ki he 4. Naʻe pehē ʻe ʻEletā Maxwell, ko e faʻa tatali ko hoʻo mamata pea ofo, ʻi he taimi ʻoku ke talitali ai, ʻi he ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua. Ka ʻikai ko e laka takai holo ʻi he pilīsone ʻo e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko kiate koe. Ko e ʻuhinga fakamatala ko eni ʻa Masi, ko e taimi ko ē ʻoku ke talitali ai, pea ke teuteuʻi koe pea fakalahi e ngaahi meʻa ki hoʻo moʻui, ke mamata leva ki he ngaahi mana mo e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua. Ka ʻoua naʻa ʻikai te ke toe fai ʻe koe ha ngāue ka ke luelue holo pē koe, ʻo ke haʻisia koe ʻi he pilīsone ko ē kuo ke langa maʻau, fakahū pē ʻe koe koe ki he pilīsone ko eni, ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke haʻisia ki ai, pe ko e ngaahi meʻa ʻoku ke faingataʻaʻia koe ki ai. ʻOku ʻikai ko e faʻa tatali ia. ʻIkai ko e foʻi faʻa tatali passive, ko e foʻi lea active. ʻOku ʻi ai e ngāue ke te fai ʻi he taimi ko ē ʻoku ke talitali ai. Hoko atu e lau ko ē ʻa Masi. Hangē ko ʻene mai fakatātā ko ē. Kuo pau ke taʻo ha foʻi keke, pea ke toutou fakaava e matapā e ʻōvani. Manatuʻi ʻoku kei siʻi Tonga. ʻE hanga he tangataʻeiki ʻo ʻomai tokua e kiʻi sitou ʻa e fineʻeiki ke fai ai e taʻokeke. Ko e meʻa naʻa ku mahe, naʻa ku fanongo ai he taimi ko ia. Taimi ʻoku ʻikai ke fakaava noaʻia e matapā, tokua heʻikai toe tupu lelei ʻa e foʻi keke ia. Ko e kiʻi fakatātā ʻoku ʻomai ʻe Elder Maxwell ke fakamamafaʻi ʻaki e fakakaukau naʻa ne ʻomai ko ia ʻi he lea naʻa ne fai. Hoko atu. ʻOku ʻikai ko e talitali ia ko eni, ko haʻate nofo noa, ko ʻete nofo noa pē, kae ʻoua leva ke fakahoko mai ʻa e tali. ʻOku fiemaʻu ia ke tau hokohoko atu ʻi he tauhi ʻene ngaahi fekau, mo e ngaahi ngāue kehekehe ʻe fiemaʻu felāveʻi mo e meʻa ʻoku tau kole. Pea naʻa ku ʻoatu leva e fakatātā ko e talitali ko ē ʻa Sela. Pe ko ʻene tatali he taʻu ʻe 25 ko ē pea toki fāʻeleʻi mai ʻa ʻAisake. Pea hangē ko e taimi naʻe fakahū pōpula ai Siosefa Sāmita ʻi he pilīsone ko ia ʻo Kātesi. ʻI he kole mo e tangi naʻa ne fai, pe ko ke feʻia ho fofonga, ʻoku ke fufuuʻi ai ho fofonga mei he mamahi mo e fakatanga mo e faingataʻaʻia ʻoku tofanga ai, kāinga lotu. Mo e tali mālie ko ia naʻe fai ʻe Sihova, ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he palōfita. Ko e palōmesi eni ʻoku ʻomai he ʻOtua kia koe pea mo au. ʻIlonga ha meʻa te mou kole ki he Tamai ʻi hoku hingoa, ʻa ia ʻoku ʻaonga ke mou maʻu, ʻe foaki ia kiate kimoutolu. Pea kapau te mou kole ha meʻa ʻa ia ʻoku ʻikai ʻaonga ke mou maʻu, ʻe liliu ia ko homou fakamalaʻia. Ko ʻetau kole foki ki he ʻOtua ʻoku tau kole meʻa kehekehe ki ai. Ka ʻoku totonu ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻo fakapapauʻi, ko e meʻa ʻoku tau kole, ko e meʻa ʻoku ʻaonga. ʻAonga kia koe, ʻaonga ki ho fāmili, ʻaonga ki he siasi, ʻaonga ki he uooti, ʻaonga ki he siteiki, ʻaonga ki he kolo ʻoku ke nofo ai. Ka ʻoku ʻikai ke tau kole ha meʻa ʻoku taʻeʻaonga. He ko e taimi lahi ʻetau kole meʻa ʻoku taʻeʻaonga, te ne ʻomai ʻe ia e foʻi meʻa ko ia kae hoko ia ko e fakamamahi kia koe pea mo au. Hoko atu e lau ko ia ʻetau ʻa e veesi. Ko ia, fakamāʻoniʻoniʻi ʻakimoutolu, koeʻuhi ke hanga taha ʻa homou ʻatamai ki he ʻOtua. Ko e taimi eni ʻoku fai ʻetau tali, fakamāʻoniʻoniʻi kitautolu. Pea kuo ʻosi ʻa e ngaahi ʻaho te mou mamata ai kiate ia. Pe ko e ngaahi tāpuaki mo e tali ki heʻetau lotu. Koeʻuhi he te ne toʻo ʻa e pūlou ʻa hono fofonga kiate kimoutolu. Pea ʻe hoko ia ʻi hono taimi ʻoʻona, ʻi he founga ʻaʻana, pea fakatatau ki hono finangalo. Taimi ko ē ʻaʻana, mo e founga ko ē ʻoku ne ʻomai ʻaki e tāpuaki, ʻo fakatatau ki hono finangalo, heʻene ʻafioʻi ko ia koe pea mo au, ʻa hota kamataʻanga ki hota ngataʻanga. Te ne ʻomai ai ʻa e ngaahi tali ko ia ki heʻeta lotu. Pehē leva ʻe ʻEletā Bednar, ko e tui mālohi kia Kalaisi, ʻa ʻete tukulolo ki hono finangalo mo e taimi ʻoku fakahoko mai ai. ʻO tatau ai pē pe ko hono finangalo ko e meʻa ia naʻa ke fiemaʻu, pe ko ia naʻe ʻikai te ke ʻamanaki koe ki ai. Pea ʻomai leva ʻe ʻEletā Bednar e talanoa ki ha ongo kiʻi mātuʻa mali foʻou, kamata ke faʻu e kiʻi fāmili. Ko e taimi nounou pē eni hili ʻena mali, kuo maʻu e tala mei he toketā, kuo maʻu ʻe he kanisā ʻa e tangataʻeiki pe ko e husepāniti. Naʻe fai ʻe he tamai mo ha niʻihi ha faingāue ki he tokotaha ko eni. Ka ʻi he taimi naʻe ʻaʻahi atu ai ʻa ʻEletā Bednar ki he falemahaki ʻoku tokoto ai ʻa e tangata ko eni, ʻosi e fetalanoaʻaki naʻa nau fai, naʻa na toe kole ange ki he ʻaposetolo, te ke lava nai ke ke ʻoange hano tāpuaki? Ko e ʻuhinga ʻena kole ko ʻena sio ki he tuʻunga pe ko e lakanga fakaʻaposetolo ʻoku ʻi ai ʻa e tangata ko ē. Naʻe pehē ʻe naua ʻe lea pē tangata ia ke foki e sino ʻa e hoa ko eni ki he tuʻunga naʻe ʻi ai kimuʻa pea ʻe fakahoko ia. Naʻe talaange ʻe ʻEletā Bednar, kimuʻa ke u fakahoko e tāpuaki ko eni, ʻi ai e ngaahi fehuʻi te u ʻoatu kiate kimoua. Pea fai e fakafehifehuʻi pea ʻoange ʻa e foʻi fehuʻi ko eni. Kapau leva heʻikai ke fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa ʻene palōmesi ʻo fakamoʻui ho mali ʻi he moʻui ko eni, te ke kei tui pē mo falala kiate ia? ʻI he taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa ʻEletapeta e tāpuaki, naʻe ʻikai toe vā mamaʻo ia mei he tāpuaki naʻe fai ʻe he tamai ʻa e tangata ko eni. Naʻe tō ai ʻa e lea mahuʻinga ko eni mei he palōfita ni. Te ke kei tui pē mo falala ki he ʻOtua mo ʻene taimi tēpile, ʻo kapau ʻe fakahoko mai fakatatau mo hoʻo kole, mo hoʻo tangi, mo hoʻo fiemaʻu, fēfē kapau ʻe ʻikai ke fakahoko mai ʻi he founga naʻa ke loto ki ai. Te ke kei falala ai pē ki ai, te ke kei ʻofa ai pē ki ai, ʻe kei muʻomuʻa ai pē ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, pe ʻe kehe ʻa hoʻo vakaiʻau mo hoʻo sio mo hoʻo ngāue. Ko e konga hono ua ko ia pe ko e fakakaukau hono ua, tefitoʻi moʻoni hono ua ʻoku pehē ai. Hola mei he angahala, pea ʻoua toe sio ki mui. Sēnesi vahe 18 ʻatu mo e vahe, ʻatu mo e veesi 12 ki he 19. Talanoa ki he taimi ko ē naʻe ʻalu atu ai e kau tangata, pea fekauʻi ko ē kia Lote ʻe fakahoko e fakaʻofa. Naʻe sio ʻa Lote ki heʻene fānau. Mali foki ʻene fānau tangata mo e fānau fefine ki he kakai e fonua, ki he kakai ko Sōtoma. Lele holo e tamai ko eni, feinga ke fakalotoʻi e fānau ke ō mai, ʻikai ke fie fanongo taha ia. ʻOsi lalahi e fānau ia, ʻosi matuʻotuʻa nautolu. Tōmui e foʻi feinga ia. Pea aʻu ki he tuʻunga, kuo ala atu e kau tangata ʻo puke naua, ʻo toho naua ki tuʻa, ke na mavahe, kae fakahoko ʻa e tautea ko eni. ʻA ia ko e mālie e foʻi fakakaukau ko eni ke tau sio ki ai. Ke tau hola mei Sōtoma. ʻIkai ke ngata he tau hola, ko e foʻi meʻa ʻe ua ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Tau hola ʻaki e vave taha, tau hola ke mamaʻo mei Sōtoma, pea ʻoua te tau toe sio mo fakakaukau mo ʻunaloto ki Sōtoma mo ʻene ngaahi tōʻonga. ʻI ai e fonua ʻi ʻAmelika ni ko e kolo ko eni ko Las Vegas. Mahalo ʻoku fanongo mai pē ki ai, ʻoku fanongo mai pē moutolu mei he ngaahi fonua kehe ki he ngaahi talanoa ki Las Vegas. Ko e hingoa fakatenetene foki ʻo Las Vegas ko Sin City, pe ko e fonua ʻo e fai angahala. Pea ʻoku pehē leva he lea ʻa e kau Las Vegas, "What happened in Las Vegas, stay in Las Vegas." Ha pē meʻa naʻa ke ʻalu ʻo fai ʻi Vegas, tuku pē ia ai, ʻoua te ke toe ʻomai ʻe koe ia. Ē? Ko e tefitoʻi fakakaukau ia hono ua ʻomai ke tau sio ki ai he ʻaho ni. Sai. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe tokosiʻi ʻe ō mai ki Las Vegas. Ko e fehuʻi te u ʻoatu kiate kimoutolu he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai koā ha Sōtoma ʻoku ta fehangahangai mo ia he ʻaho ni? Ta sio ange pe ko e hā e fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe hotau kau taki. Pehē ʻe he kau taki, ʻoku ʻomai maʻu pē ʻe he ʻOtua e faingamālie kia koe mo au. ʻOku ʻomai maʻu pē ʻe he ʻOtua ha faingamālie ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau fakaʻaongaʻi ia he vave taha. ʻIkai ke ngata he tau fakaʻaongaʻi ia, tau maʻu e faingamālie ko ia, mo e fakatokanga ko ia pea tau hanga ʻo fakatokanga hotau kāinga mo e kaungāmeʻa. Pea pehē leva ki ai, pea ʻoua te tau tōtōʻohi ʻo hangē ko Lote. Hoko leva e fakamatala ko ē ʻetau, ko e ngaahi Sōtoma eni hotau kuonga. Pehē e fakamatala ʻa e kau palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni, mo kinautolu kuo mate, kuo mole atu, mamaʻo atu. ʻOku ʻi ai e ngaahi polokalama ʻi he mītia te ne lava ke fakaʻauha koe pea mo au. Fakaʻauha fakatuʻasino, fakaʻauha fakapaʻanga, fakaʻauha fakaeloto, fakaʻauha fakaʻatamai, pea toe fakaʻauha fakalaumālie ʻa koe pea mo au ʻe he ngaahi polokalama ko eni. Pea ʻoku maʻu leva ʻi fē ʻa e ngaahi polokalama ko eni ʻoku fiemaʻu ke tau hola mei ai? Pehē ʻe he kau taki, ʻoku tau fakahū mai ʻa e ngaahi ʻīmisi ko eni ʻi he ngaahi screen ʻo e ngaahi TV, ngaahi faiva ʻoku tau sio ai, foʻi telefoni smartphone ʻoku tau toʻotoʻo holo, ko e laptop ʻi ʻapi, mo e computer ʻi ʻapi, mo e ngaahi meʻa fakatekinolosia kehe. Tā ko ē ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke ke toe heka vakapuna koe, pe te ke fakaʻuli koe ki Las Vegas, pe ko Reno, pe ko Wendover, heni ko e ngaahi feituʻu ia ʻoku fai ai ʻa e ngaahi fakafiefia ko ia naʻe lea ko ē ki ai ʻa e kau taki. Tā ko e ʻaho ni ʻoku hū mai pē ia, hanga ʻe tautolu ʻo fakaava hotau loto fale. ʻI he taimi ʻoku tuʻu ai e foʻi TV ai, toe ʻomai mo e laptop, hangē ko eni ʻoku ʻi ai e laptop fakahoko ʻaki ʻetau polokalama, ʻi ai mo e ngaahi komipiuta, pea toe fakatuʻutāmaki ange ko e telefoni poto ko ia, pe ko e smartphone ko ia ʻoku ngāueʻaki ʻe heʻetau fānau. Ko e ngaahi Sōtoma ia ʻoku tau toʻo fakaʻaho holo. Faʻo heʻetau peesi, faʻo he kato hotau talausese, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Tau ʻalu mo e ngaahi, ʻikai ke lava taimi ke tau ʻalu tautolu ki ha feituʻu taʻe toʻotoʻo e foʻi telefoni, smartphone. ʻIkai foki ke lava fuʻu telefoni fale ʻo toʻo holo. Ē? Ko e aʻu ē ki he ʻalu ko ia, tapu ange mo ʻetau talanoa ke te ʻalu ki Mulumulu, ko e ʻuhinga ko e teuteu e hoko atu e ngāue. ʻOku toʻo pē mo ia ki Falekaukau. Ē? Hoko atu e lau ko ia ʻa e fetalanoaʻaki. ʻUluaki meʻa ʻoku hā mai he ngaahi ʻīmisi ko eni, ko e ponokalafi. Pehē e fakamatala ʻa e kau taki, ko e ponokalafi ia, ko e mahaki fakaʻauha ia. Ē? Fiemaʻu ia ke tau hola vave ʻaupito pea mamaʻo mei ai. Mahaki fakaʻauha, pandemic, hangē ko e pandemic ko ē naʻe tō mai māmani mo mai ai pē. Pehē tofu pē ha taha ʻoku ne hanga fakalatalataʻi ʻa e ponokalafi ʻi he ngaahi meʻa fakatekinolosia ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Hoko atu ʻene lau. Ko e ngaahi fakafiefia pe ko e ngaahi entertainment ko ia ʻoku tau ʻalu ki ai. Hanga e ngaahi fakafiefia ko eni ʻo fakaʻaiʻaiʻi ʻa e fekeʻikeʻi mo e feʻitaʻaki mo e fetāufehiʻaʻaki mo e feleakoviʻaki. ʻOku hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo fakaʻaiʻaiʻi mo fakaili ʻa e tōʻonga moʻui ko ia. Hoko atu e lau ko ia. ʻIkai ke ngata ʻi ai, ʻoku ne toe hanga ʻe he ngaahi meʻa ko eni ʻo fakakata ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku toputapu, pea ne hanga fakaʻaiʻai ʻa e holi kovi ʻia koe pea mo au ʻe he ngaahi entertainment, pe ko e ngaahi fakafiefia mo e ngaahi polokalama fakafiefia ʻoku ta manako ke ta ʻalu ki ai. Ko Sōtoma ia ʻe taha ʻoku ta hanga fakaʻataʻatā hota taimi ka ta hola ki ai. Talamai ʻe he kau taki ia, ʻoku ke ʻiloʻi koā ʻa Sōtoma ko ia? ʻIlo lelei ʻe koe pea mo e meʻa ʻoku ou talanoa ki ai. Hoko atu e talanoa. Ko e ngaahi kona ʻo e social media, pe ko e social media toxicity, pe and violence. Ko e lea ena ʻe fai fakamuimui ko ia ʻe ʻOta ʻOsi, ʻoku ʻikai ke hala mahalo fakamuimui, ko e ʻuluaki lea ena naʻa ne fai faka-public, pe ki mātanga ki māmani ʻi heʻene lea fai BYU. Naʻa ne ngāueʻaki ʻa e social media violence. Ko hono ʻuhinga ʻoku hoko atu e lau ʻa e tohi. Hola mei he ngaahi feituʻu ʻo e fekainaki, fakafehoanaki, pea mo e fakamamahi, pe ko e fakaaoao ʻi he ope. Pea ne ʻomai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Bednar. ʻOku maʻu e ngaahi meʻa ko ia ʻi fē? ʻI he social media, ko e Facebook, ko e X, ko e fē e ngaahi meʻa. ʻIlo e kau leka e ngaahi meʻa ko eni onopooni ko e taimi, ko e TikTok. Talamai ʻe he kau taki ia. ʻOku ʻaonga pē foki ʻa e Facebook ai. ʻOku ʻaonga lahi ʻaupito ki heʻetau moʻui fakaʻaho, ki heʻetau fakafekotaki tautolu mo e niʻihi. Tau fakaʻaongaʻi pē ia ʻi he founga ko ia. ʻOsi pē pea tāpuni ia. Tuku ia ke tafaʻaki. He kapau he ʻikai, ko e Sōtoma ia ʻe taha te ne hanga ʻo tohoakiʻi koe ki ha meʻa ʻoku ʻikai te ke loto ki ai. Ko e Sōtoma eni ʻe taha ʻoku tau femoʻuekina ai, kau ai au, mahalo kau pē pea mo kimoutolu. Ko e sio ko ia ki he kuohili, pe nofo pē mo ʻunaloto ʻa e fakakaukau ki he kuohili. Pehē ʻe ʻEletā Holland, ʻoku ʻikai ko e fai angahala pē ʻa hono fakahoko ʻo e foʻi maumaufono ko ia. Ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai hotau ʻatamai mo e fakakaukau mo e loto. Pea lea fakapilitānia ko e state of mind. He ko e meʻa ko ē ʻoku ke fakakaukau ki ai mo e meʻa ʻoku ke holi ki ai, ko e meʻa ē te ke iku koe ki ai. Kapau he ʻikai ke tau hanga ʻo tokangaʻi pea fakapiti ʻa e ngaahi fakakaukau ko ia ke ʻoua naʻa tō atu ki tuʻa. Pehē leva e fakamatala ko e vahe tolu e foʻi konga te tau lave ki ai he meʻa ko eni. Ko e fakakaukau ki he ngaahi fai angahala he kuohili. Ko ʻetau toe nofo ʻo fakaʻānaua ki he ngaahi ʻulungaanga maheni ʻo e kuohili, ʻa ia ʻoku totonu ke tau liʻaki pe sītuʻa mei ai. Hangē ʻetau toe nofo tautolu ʻo ifoʻia. Lahi mo hotau taimi ʻoku tau talanoaʻi ai e ngaahi meʻa ko ia. Fakalaulauloto ki ai. Hangē ko ʻetau fakaʻamu ʻe tautolu ia ke tau toe kiʻi ʻahiʻahiʻi mai. Manatuʻi ʻeku fuofua kau mai ki he siasi Havelu. ʻI he tangata ʻe ongo mātuʻa naʻe mālohi ʻeku ongo mātuʻa he siasi. Naʻa ku sio hake au ki ʻolunga ki he ongo mātuʻa. ʻOhovale pē pō ʻe taha. Ko u fanongo mai hala, tatangi foʻi fakaulu. Hū mai sio atu, ko e tama eni ia. Kaila, kaila e tama, ʻei, ʻio. Kaila e tama. ʻIa ʻe Siosefa Sāmita, hoʻo fufūʻi ʻa e ifo. Ē? Tupu hake foki ia he moʻui naʻe ʻikai ke sio ia ha meʻa pehē. ʻOhovale ia, haʻu ki he moʻui naʻa mau ʻi ai mautolu. Pea mau ʻilo mautolu ko e ngaahi moʻui ʻoku ola lelei. Pea mau siʻaki ʻe mautolu. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻe tautolu tau siʻaki e ngaahi meʻa naʻe, ngaahi fehālaaki naʻa tau fai he kuohili. Pe naʻa tau loto ki ai, pe ko e ʻekisiteni pē, fakaʻohovale, fakatuʻupakē, pea hoko he ʻilo fakameʻa naʻe hoko ai. Pea tau toe nofo tautolu ʻo ʻunaloto ki ai. Hoko atu e lau ko ia, ko e taʻefiemālie, pe ko e resentment, ko e ʻuhinga pehē. Ko e ʻikai ke tau fiemālie ki he ngaahi akonaki ʻa e kau taki, ʻa ia ʻe fiemaʻu e ngaahi liliu, ke tau fakahoko mo e ngaahi feilaulau ʻoku ʻekeʻi mai kiate kitautolu. ʻA ia ko e ngaahi fakahinohino mo e tuʻutuʻuni mo e naʻinaʻi e kau taki ia, ki he meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻetau moʻui mei ai. Tau hanga tautolu ʻo fakafepakiʻi. Tau toe ʻaka tautolu ki he foʻi tuʻutuʻuni. Tau toe fiepotoʻi ia ʻe tautolu. Toe fakaʻuhingaʻi ia ʻe tautolu e foʻi tuʻutuʻuni. He ʻoku ʻikai ke tau loto lelei tautolu. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ke siʻaki e meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ke fakafeilaulau. Ke tau hanga liʻaki. Hoko atu e lau ko ia, fakamatala he efiafi ni. Ko e ngaahi efuefu ʻo e moʻui motuʻa, pehē ai. Ko e faingataʻa ke tukuange ʻetau ngaahi fehālaaki he kuohili, kae ʻikai ke tau falala ki he feilaulau huhuʻi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fihia tautolu he nofo ai pea tau ʻamanaki. Ngalingali ko e te faingamālie. Ngalingali ko e koto fakahela. Ko e fakatuta ʻa e feinga, he ʻikai pē ke ola lelei ia. Talamai ʻe he kau tama, ʻe he kau taki ia. Ka sio fakamamaʻu koe ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e feilaulau huhuʻi naʻa ne fai. Pea ʻi hoʻo fakatomala, kuo ne hanga ia ʻo fakamaʻa ʻa hoʻo ngaahi fai angahala. Ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku ʻomai he meʻa ʻoku tau talanoa ki ai ʻoku pehē. Ko e ngaahi fakakaukau ʻa e tangata, pe ko e kākā mo e olopoto ʻa e tangata, ʻoku pehē ai. ʻI he māmani pe ʻātakai ʻoku, he ʻātakai ʻoku tau nofo ai, ʻoku toutou feliuliuaki e ngaahi moʻoni, ke fakatatau mo e nofo fakasōsiale, mo e nofo fakasōsaieti, ʻa ia ʻoku ke mamata tonu koe ki ai, pea mo au. Hangē ko eni. Talamai ʻe he ʻOtua ʻi he folofola, ko e mali ʻi he vahaʻa ʻo e tangata mo e fefine. Hanga leva ʻe māmani ia ʻi heʻenau fakakaukau, mo e ngaahi akonaki ʻoku nau ʻomai ʻo talamai, ʻikai. ʻOku sai pē ia kapau kuo na felotolotoi pē kinaua ki ai. ʻOku sai pē ke mali pē ha tangata ia mo ha tangata, pe ko ha fefine mo ha fefine. Tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e ngaahi akonaki mo e ngaahi fakakaukau fakamāmani ia, mo e ngaahi kākā mo e olopoto ko ia ʻoku ʻomai ʻi he ngaahi fakakaukau ko ia. Toe tala mai he māmani he ʻaho ni, ʻoku sai pē kapau ʻoku loto pē ʻa hoʻo tamasiʻi ʻaʻau ke liliu pea tafa ʻo hoko ko e fefine. ʻOku sai pē ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ke toe ui ia ko e fefine, ʻoku ʻikai ke ui ia ko e tangata, kae toe ʻomai nautolu e kiʻi foʻi gender ia ʻe taha, ko e transgender. ʻOku ʻikai ke pau pē ʻoku fefine, ʻa ia ko e tangata hono sino ʻoku ne maʻu e natula mo e fōtunga mo e ivi mo e mālohi ʻo e tangata, kae holi ia ke maʻu mo e ngaahi tōʻonga ʻa e fefine. Ko e ngaahi fakakaukau mai ko ē ʻe māmani ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e ngaahi Sōtoma ia. Kuo ʻomai mo e ngaahi ʻulungaanga tōʻonga moʻui ʻa Sōtoma. ʻOku ʻomai ke ke sio ki ai koe pea mo e ʻaho ni. ʻUluaki meʻa ʻe taha ʻoku lave ki ai, pea hoko atu e lau ko ia ʻetau talanoa. Ko ʻete hola, ko ʻete hola, ko ʻete fakamavaheʻi kita mei he ngaahi fakakaukau fakamāmani, ngaahi meʻa ʻoku tau angamaheni mo manakoa ko ē kiate kitautolu. ʻA ia te ne fakalaveaʻi fakalaumālie koe pea mo au. ʻUluaki meʻa ʻoku fokotuʻu mai, ʻa e meʻa ʻoku ui ko e anga taʻetotonu. Ko e anga fakaʻuhinga e anga taʻetotonu, ko ha tangata ʻoku ʻikai ke tauhi ʻene alea mo ha taha. Kapau ʻoku alea mo ha taha ki ha taimi, ʻoku ʻikai te ke tauhi ʻa e alea ʻoku ke fai. Ko ha taha ʻoku ʻikai ke ne tauhi ha alea fakapisinisi, pe fakapaʻanga mo ha taha. Kapau te ke haʻu ʻo nō ʻi ha taha, pea ʻoku totonu ke ke hanga ʻo totongi ʻa e nō ko ia, ʻoku ʻikai te ke haʻu koe ʻo totongi. Ko e anga taʻetotonu ia, talanoa ki ai e konga ko eni. Pe ko e kole tokoni ki ha taha, pea ne fai e tokoni maʻau, pea ʻikai te ke hanga koe ʻo totongi ha ngaahi meʻa naʻe totonu ke ke totongi ʻi he tokoni naʻa ne fai, pea ke ʻalu koe, pea ke fakasiosio kehe koe, fakafuofua lahi koe, fakamāhuahu koe, ʻikai te ke toe fie sio mai koe ki he tama naʻa ne tokoniʻi koe, pea ke fai koe hoʻo ngaahi talanoa. Ko e anga taʻetotonu ia. ʻOku hanga leva he anga taʻetotonu ia ʻo uesia ʻa hoʻo angatonu. ʻA ia ko e anga taʻetotonu ʻoku ou talanoa ki ai ko e dishonest. Ko e angatonu ʻoku ou talanoa ki ai ko e integrity. Ko e angatonu ia ko ha taha ʻoku tatau pē ʻene moʻui mo ʻene tōʻonga ʻi he lea, fakakaukau mo e ngāue, ʻo tatau ai pē pe ʻoku ʻi fē ia. Pe ʻoku ʻi ʻapi, pe he fale kalapu, pe he fale faikava, pe he kava pā, pe ʻoku ʻalu ki he hulohula, pe ʻoku ʻalu ki he sipoti, sio sipoti. Pe ko ʻene ʻalu mei he state ko eni ki ha state kehe. Pe ko ʻene ʻalu ki ha fonua fakaʻinitanesinale. Neongo pe ko e fē feituʻu mo e taimi ʻoku ʻi ai, ʻoku tatau pē anga ia e tama ko eni. Kae lava he dishonesty, he anga taʻetotonu, ke ne hanga ʻo fakavaivaiʻi pe ne uesia ʻa hoʻo moʻui angatonu. Hoko atu, ko e siokita. Ko e foʻi lea ko ē, ko e me first. Maʻu ia he toʻu tangata ko ē ʻoku ʻi ai ʻetau fānau mo ʻetau fanga mokopuna. Ko e meʻa kotoa pē ia, pehē pē ʻe nautolu ia, ko nautolu pē. ʻIkai ke ngata he fakaʻofoʻofa ko ē ʻo Sōtoma e kolo, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga mo e tōʻonga moʻui naʻe fai he kakai ko ia. Ko eni kei tau tala mai pē kau taki kei hoko pē ʻaho ni. Tala mai kau taki ia, akoʻi e fānau ke ʻoua te nau siokita. ʻOua te nau sio pē ki ai. Fakafetongi ʻaki ʻa e siokita, fai ha kiʻi ngāue ʻofa mo ha ngāue tokoni, ʻo fakakau ai e fānau, pe ko e fanga mokopuna. Hangē ko eni. ʻAho ʻe taha naʻa ku tā atu ai ki ha tangata, pe ʻoku kaungā tangata, ko e pīsope mālōlō. Kole ange ki ai, Pe ko ha kiʻi ngaahi kau ʻi hosi, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Pea lele mai ʻa e Pīsope Mālō tuku mai kiate au. Pea fai leva kiʻi live he TV, he Facebook, ʻo talaange faʻu ʻo kai foki e kau mamata. Pea u talaange, talamai ʻe he tangataʻeiki ʻoku toe pē, ka ko e tā ki ai ʻo totongi ʻoku ʻikai ke mai taʻetotongi. ʻOku pē ʻoku tā mai ʻe Pīsope Mālō kiate au, talamai, ei, ke ʻiloʻi ki finemotuʻa hena homou feituʻu pea ne ʻai mai hingoa. Pea u talaange ʻio. Ko e uitou, talamai ʻio, ko ena ne kole mai ʻene kiʻi kofu. Ko u pehē atu, ʻoua, ʻoua te ke toe lele mai. Tuku ke lele atu au, ʻoku ou ofi au ki ai. ʻO ʻomai, pea u ʻalu ʻo tiliva ki he ʻapi. Kimuʻa ke u ʻalu, ʻoku ou hilaʻi, ʻoku ʻi heni hoku mokopuna ʻe taha. Kiʻi tama ko Houston. Kiʻi tama ʻoku muimui holo ʻia maua. Pea u pehē atu, heka. Talamai ʻe he hoa ke mo ki fē, ʻoku ou talaange, ma fai kiʻi ngāue ʻofa. Ke sio ʻa e mokopuna ko eni ki ai. ʻEke atu ʻe he hoa, ngalo foki hoa, u talaange ko e maau, talaange ki he kiʻi tama, talamai ʻe Papa ke ma fai ma kiʻi ngāue ʻofa. Pea ma lele leva pick up mai e kofu. ʻOhovale e uitou, ʻoku ou tukituki atu hono matapā. Tuku atu. Pea fakahinohino ki he mokopuna ko eni ʻa e ʻuhinga ʻo ʻema ʻalu. Mo e tuʻunga fakauitou ʻoku ʻi ai e faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga e talanoa. ʻOku ou akoʻi ke u kai kiʻi tama ko eni he me first. Kau pē ke muʻomuʻa pē ia meʻa kotoa pē. Kau tau toʻo ha faingamālie ke akoʻi kinautolu, toe moʻui ʻe taha ʻoku toe sai ange. Ko hono hoko ko e meʻa ʻoku fakafiefiemālie. Mavahe mei he fakapikopiko, mo e ʻikai te ke falala ki he ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻOku ngata fakapiko mo e fakafiemālie ko eni, ʻoku ʻikai ke ngata pē he ngaahi tāpuaki ʻoku tau kole. Ka ʻoku ʻi ai ke tau ō mai ki he ngaahi fonua muli, naʻe ʻuhinga naʻa tau paea mai ai ki he ngaahi fonua muli. Ko e sio ki ha tuʻunga fakaʻekonōmika. Ko e kahaʻu hoto fāmili, ko e tokoni ke fai ki Tonga ki he fonua motuʻa. Pea tau toʻo mai e faingamālie, pea tau toki tātākoto holo pē tautolu ia. Talitali pē ki ha welfare mei he puleʻanga. Pe ko ha tokoni ʻa e pīsope mo e siasi. Pe ko ha faʻahinga tokoni ʻa e kaungāʻapi, pe ngaahi kaungāmeʻa mo e kakai e ngaahi lotu. Ka ʻikai pē ke ta ngelengele kitaua ke ta kumi ha ngāue. Ke fai e ngāue. Hangē ko e ta meʻa fakalaumālie. Ta talitali pē taua. Ke ta toki sio he polokalama he Hunuaki naʻa Lalafu. Pe ko e ta fanongo talanoa mei ha taha. ʻOku ʻikai pē ke ta holiholi taua, ke ta lau e potu folofola, e laukonga e uike takitaha. Pea toki fakalahi ʻaki e ngaahi polokalama kehe ʻo kau ai mo e polokalama ʻoku tau fai ʻi he efiafi ni. Hoko atu ʻetau talanoa ki he konga ʻoku pehē ai. ʻOku tokoniʻi kitautolu ʻe he ʻOtua ke tau hola mei Sōtoma. ʻOku ʻikai ke ʻamanaki mai ʻOtua ia te tau fakahoko tokotaha pē ʻa e hola ko eni. Kuo ne teuteuʻi ha kau ʻāngelo fakalaumālie mo fakatuʻasino ke tokoniʻi kitautolu. ʻOua naʻa ke ʻamanaki ʻoku talamai pē ʻe he ʻOtua ke tau hola mei heni pea tukunoaʻi tautolu. ʻIkai ke ne toe hanga ia ʻo ʻomai ha faʻahinga founga mo ha faʻahinga maʻuʻanga tokoni ke ne hanga ʻo tokoniʻi kitautolu he hola ko eni ʻoku tau fai. Talamai ʻe he fakakaukau ko eni ʻikai. Kuo ne ʻomai e kau ʻāngelo fakalangi mo e kau ʻāngelo fakamāmani ke nau tokoniʻi koe pea mo au. Pea pehē leva e lau e fakamatala. ʻĀngelo ʻuluaki, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pehē mai ia. Fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie ke tau hola, mavahe, pe hiki mei ha feituʻu, pe ko ha kulupu, pe ko ha falukunga kakai. ʻOku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai e meʻatokoni, e meʻa tokoni ʻe taha naʻe ʻikai te u lave atu ki ai, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mou meaʻi pē moutolu ia. ʻUluaki ko e maama ko ia ʻo Kalaisi. Hotau konisēnisi, hotau ʻatamai. Pēseti ʻe 80 ki he 90 e ngaahi fili mo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi ngāue ʻoku tau fai fakaʻaho ʻi he moʻui ko eni, ʻoku tau ngāueʻaki e maama ʻo Kalaisi, hotau ʻatamai. Hangē ko eni kapau te u ʻā he pongipongi ʻo fakasio ha vala ke u tui he ʻaho ko ia, tapau mai tau fetalanoaʻaki. ʻOku ou sio pē hoku mata pea talamai pē hoku ʻatamai meʻa ʻoku ou saiʻia ai. Ē? Pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fili ia, pau ke tau fakaongoongo tautolu ki he ueʻi ʻa e Laumālie. Hangē ko eni. Ko ha feituʻu ke ke hiki ʻo nofo ai. Lolotonga pē hoʻo nofo ʻoku ke hiki ki he feituʻu, pe te ke hiki ha fonua ʻo nofo ai. Hangē ko e taimi ko ē ke ke mali ai. Kapau ke kei fakasio ha mali. Pea kapau kuo mole ʻa e ʻuluaki mali, ke toe fakasio ha mali hono ua. Ē? Hangē ko e ʻapiako, ʻoku totonu ke ke ako ai. Kapau kuo ke fakasiosio ha ʻapiako ngāue, pe ko ha ʻapiako maʻu mataʻitohi. Ko e ngaahi meʻa lalahi ʻo e moʻui, ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa tau talanoa ki ai, ʻoku hanga he Laumālie ʻo tokoniʻi koe pea mo au ʻi he hola ʻoku tau fai. Ua, ko e akonaki ʻa e kau palōfita. Ko fē ia ʻa e hala ki he feituʻu te ke hao ai mei Sōtoma? ʻOku hanga ʻe he fakahinohino mo e fakahā ʻoku ʻomai ʻe he kau taki ki he siasi, ʻo ne ʻomai ʻe ia ʻa e maama kamo ko ia ke ne fakatokanga kiate koe ʻa e hakau ʻamanaki ke hake ai ho vaka. Ko e tangata leʻo ia ʻa e ʻOtua kuo ne ʻomai ke sio ki he kahaʻu. Pea ne ʻomai e fakatokanga, ʻomai mo e founga ngāue ke tau fakaʻaongaʻi ke ʻoua naʻa hoko ha fakatuʻutāmaki kiate kitautolu. Hangē ko e taimi pandemic, naʻe tuʻutuʻuni ʻe he palōfita ke tau fakaʻaongaʻi e polokalama foʻou ko ia ko e ako e ongoongolelei ʻi ʻapi pea fakatokoniʻi mei ʻapi siasi. ʻE naʻe taimi naʻa ne ʻiloʻi ke fakahoki falelotu. Hoko ʻa ʻapi ko e ʻuho hono epicenter ia ʻo hono ako e ongoongolelei. Ko e kau tangata fakatuʻasino, ko e kau ʻāngelo fakamāmani ia. Mai ʻāngelo fakalangi, toe mai mo e fakahinohino ki he ʻāngelo fakamāmani. Toe mai ko eni, mai mo e feituʻu. Ko e siasi mo e temipale. Falelotu. Tau hola ki falelotu he Sāpate. Ke toe hanga ai ʻo toe fakafonu ai ʻetau ngaahi puha ʻuhila. Tau hola he faingamālie ʻe taha talu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. Ke toe fakafonu ai, fakamālohia ai, fakalotolahiʻi ai. Pea fetalanoaʻaki ai he ʻoku manifi ai e veili ʻi hotau vaha pea mo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata he ʻomai e kau ʻāngelo fakalangi, toe ʻomai mo e feituʻu. Taimi lahi ko e fāmili, tonu ke hoko e fāmili ko e ungaʻanga. Ko e feituʻu ē ke ke hola ki ai. Hoko atu ʻetau talanoa he efiafi ni. Ko e toʻo e ngaahi fakamatala ko eni mei he tohi ko ē ʻoku ui ko e Mālohia ʻo e Toʻutupu. Ko koe ʻoku ʻi ai ha fānau he Young Men mo e Young Women, ʻi he ngaahi kuonga kimuʻa mai ki heni ʻoku ʻi ai e kiʻi tohi naʻa na ngāueʻaki ko e Strength of Youth. Pe ko e Fakamālohia ʻo e Toʻutupu. Pea kapau ʻoku fanongoa he polokalama ko eni, pea ako ʻi ʻapisiasi kapau ko e faiako koe ki he kakai ko ia, ki he fānau tupu, ki he Young Men mo e Young Women, pea ke loto ke fakaʻaongaʻi e foʻi tefitoʻi moʻoni ko eni he fetalanoaʻaki te mou fai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e konga ko eni, ʻikai fakangatangata pē ki he Young Men mo e Young Women, kia kitautolu kotoa e mēmipa ʻo e siasi. Pehē e fakamatala ko eni. Ko e hola mei he angahala ʻoku ʻikai ko e fakaʻehiʻehi pē, ka ko hono maluʻi ha ngaahi ʻātakai fakalaumālie. Tā ko e hola ia ʻoku ʻikai ke pehē ke tau fakaʻehiʻehi mei he fakakaukau, pe ko e feituʻu, pe ko e kulupu, pe ko hotau ngaahi kaungāmeʻa ʻoku tau feohi mai he taimi ni. ʻIkai ko e hola pē ia. Ka tau toe hanga ʻo langa ha ʻā mālohi. Hangē ko ʻeku sio ki he ngaahi ʻapi, he feituʻu ʻoku ou nofo ai, ngaahi tafatafa māʻolunga, nau langa ngaahi ʻā ko e ngaahi retaining wall, ke ne taʻofi ke ʻoua ʻe holo mai ʻa e kelekele ki honau ngaahi ʻapi. ʻUhinga pehē ʻa e fakalea ko eni ʻa e tohi ko ia Fakamālohia ʻo e Toʻutupu. Pehē leva e fakakaukau ʻuluaki ʻoku ʻomai mei ai. Ko e kiʻi nofo fuoloa pe ko e lingering mo e fakatonuhiaʻi. ʻE ngaahi uooti Tonga ko ia ʻi ʻAmelika ni, ko e ngaahi uooti ʻoku nau ngāueʻaki e meʻa ʻoku ui ko e linger longer. Pe ko e tuku ko ē lotu ʻoku mau toe kiʻi haʻihaʻi holo mautolu ʻi falelotu. Mau kiʻi lavelave, Haʻu mo ʻemau kiʻi refreshment. ʻIkai ko e kiʻi refresh maʻamaʻa, pea ʻoku ʻikai ke fuʻu mamafa. Kiʻi medium pē, talotoloto pē. ʻO feohi ai ʻa e kāingalotu. ʻUhinga pē ke ʻi ai e kiʻi lingalonga ko eni. ʻIkai ko e ʻuhinga ke lingalonga ko eni fai ʻapi siasi, ka taumuʻa pē he foʻi fakamatala mo e fakatonuhia. ʻE lau ko ē. Ko e taha ʻo e ngaahi fōtunga ʻo e angahala ʻi he ʻaho ni, ko ʻete nofo ofi ki he ʻahiʻahi, kae ʻikai ke ke hola mei ai. Ko hoʻo toe kiʻi tatele holo ʻau he tafaʻaki. Hangē ko ʻete sio ko ē ki he ʻāpulu, tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Pea te ke ʻalu ʻo sio ha ʻāpulu, ʻoku maʻuiʻui maʻu pē ʻa e loto ʻā ia, foʻi konga kelekele ko ē ʻi loto mālie he ʻā. Ko e konga ko ē he takatakai ngataʻanga, ʻoku ʻosi maʻu pē musie ko ia. Pea ʻikai ke ngata ai ka te hū atu e ʻulu e pulu ʻi he ʻā ʻo toe tositosi ia mo kaikai ia ki he kaungāʻapi. ʻUhinga pē talanoa. ʻOku ʻikai ko e fakaʻehiʻehi pē, ko hoʻo ʻalu ʻaupito mai ka ke toe tatele holo koe ai. Toe kiʻi fakahila atu koe ki ai. Toe kiʻi ʻunuʻunu atu koe ke fakafanongo ki ai pe ofi atu ki ai. Hoko atu e fakafoʻutu mai leva ʻi he konga ʻuluaki ko eni e fakakaukau ko eni. Ko hono kiʻi fakaava siʻisiʻi pē ʻo e matapā. Pehē ʻe he tama ko eni ko Elder Robbins. ʻOku lotu ʻa e tokolahi ke fakahaofi kinautolu mei honau ngaahi fili. Ka nau fakaava siʻi pē ʻa e matapā. Pea nau fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa e kiʻi tosi pē. Pe ko e kiʻi angahala siʻisiʻi pē ia. Talamai ʻe Elder Robbins ia. Tā ko e matapā ē ko eni ki hotau loto, mo hotau ʻatamai, mo hotau laumālie. Ko e faʻahinga matapā ē ʻoku ʻikai ke lava ʻe ha taha ia ʻo fakaava mei tuʻa. ʻA ia kapau te ke sio koe ki he foʻi doorknob ko ia, pe ko e foʻi meʻa fakaava matapā ko ia, motu e foʻi tafaʻaki ko ē ki tuʻa, ʻo hangē ko e meʻa fakaava e matapā ʻoku tau maheni ki ai. Talamai leva he masia ko eni. Ko e palopalema eni. ʻOku ʻikai te ke hola ʻaupito ka ke fakaava siʻi e matapā. Haʻu ko ē fili mo e fakatauelele mo Sētane. Fakatokangaʻi mai nautolu kiʻi ava valevale e matapā. Ko e talanoa ki he kāmeli. Tō mai ko ē ʻa e ʻoneʻone, ʻa e sinou ʻoneʻone, pe ko e huhu atu hono ihu ʻona mo hono ʻulu. Kiʻi hanga kiʻi ava foki e tēniti. ʻO ʻale talamai kuo hū kakato atu e kāmeli ki loto. Pehē leva e masia ko eni. Fiemaʻu ia ke ʻoua te ke toe hanga ʻo kiʻi fakaavaava siʻi. ʻO ke toe fakasiosio mai mei fale ki tuʻa. Pea hoko atu e konga hono ua ʻo pehē. Fakafetongi ʻa ʻetau angatonu. Pehē ai. Ko e fakakaukau ke tau fulihi ʻa e lea ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻa e ʻOtua ke feʻunga mo e fakakaukau ʻa e tangata, mo e fakahoholoto ko ē kia koe pea mo au. ʻOku toʻo mai e foʻi lea ko ē ko e fakafetongi ʻoku ou ngāueʻaki mei he foʻi lea fakapilitānia ko e compromise. Ko e compromise he lea fakapilitānia, mahalo pē fakafetongi, tuku pē ke u feinga fakamatala e foʻi lea ko e compromise. Ko e ʻiloʻi pē ko e foʻi meʻa ʻoku totonu ke ke fai, ka ʻoku ke loto pē koe ke ke toe hanga ʻo fakaʻatā pē ke toe hū mai ha fakakaukau pea mo ha ʻuhinga. Ko e taimi ia ʻoku ʻaonga ai e compromise. ʻAonga heʻete nofo mali. Ko e ngaahi meʻa ʻoku te aleaʻi mo e hoa, fiemaʻu ke ta compromise. Compromise au, compromise hoku hoa. Kae lava ke maʻusia ka fakakaukau ʻe ʻaonga kiate kimaua lōua. Ko e palopalema eni ia. Mai he ʻOtua ʻene tuʻutuʻuni, mo ʻene ngaahi tefitoʻi moʻoni mo e tokāteline. Hanga leva ko ia ʻo kiʻi fakaʻatā ke hū mai ʻa e fakakaukau ʻa ha taha mei tuʻa. ʻO ne hanga leva ʻe ia ia ʻo maumauʻi koe. Fakatuʻasino, fakaʻatamai, fakaeloto, mo fakalaumālie. Hoko atu e talanoa ko ia, ʻa e tohi ko ia, Fakamālohi ʻa e Toʻutupu. Ko e digital and media, ʻa ia ʻoku tau ngāueʻaki. ʻUhinga eni ki heʻetau ngaahi foʻi telefoni, pea mo e ʻinitaneti, mo e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai, pehē ai. Kuo fakahoa tatau mai ʻe he kau taki ʻa e ngaahi social media app ki he ngaahi angahala ko ia ʻa Sōtoma. ʻA ia ko e ngaahi app ko ia naʻa ku lave ki ai. Facebook, ko e X, ko e TikTok, ʻOku lahi ʻaupito mo e ngaahi meʻa ia. Ē, kau ai pea mo e YouTube. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hanga he meʻa fakahoa he ʻoku ʻi ai ʻa Sōtoma ia mo Komola ʻi he ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu e lau. Ko e ngaahi holi kovi. Fakaʻehiʻehi mei he ngaahi meʻa te ne fakatupu ha holi kovi ʻiate koe pe ko ha niʻihi kehe. ʻOku hū mai e ngaahi ʻīmisi mo e ngaahi fakatātā ʻoku ne fakatupunga ʻa e holi ko ia ʻi he ngaahi meʻa naʻa ku lave ki ai. Fakamītia, ʻi he fakaʻilekitulōnika ʻo ʻomai ʻi he mītia ko eni. Mai he ʻinitaneti, te ke lava pē ʻo kūkoloʻi. ʻOmai he YouTube, te ke lava pē ʻo sio ai. ʻOmai he ngaahi hele ʻuhila mo e ngaahi meʻa pehē. Hoko, ko e ngaahi meʻa sivi pe ko e internal filters. Ko e ngaahi meʻa sivi ko eni, hangē ko eni, ko e taimi naʻe ʻi ai Falaite kuo ʻosi naʻe fai ʻemau kiʻi faikava heni mo e fanga mokopuna. Naʻa nau loto ke fai tuʻo taha he māhina. Pea ko e taimi ko ē ʻoku ou ngaohi ai e kava, ʻoku ʻi ai e meʻa ke sivi ʻaki. ʻI ai e kiʻi tangai kehe ki hono palu, ʻi ai mo e mīsini ke palu ʻaki. ʻOsi ko ia pea ʻomai mo e tangai kehe ia ke sivi ʻaki. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa sivi pehē kuo ʻomai ʻe he ʻOtua kia koe pea mo au, pehē lau. He ʻikai ke tau lava ke siviʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. ʻI he telefoni ʻoku lava pē ke fanga kiʻi filter, hangē ko e telefoni ko ē ʻoku kiʻi moko ko Hisitoni. Ko au naʻa ku ʻoange ʻene foʻi telefoni he palani ʻaku mo koa. Naʻa ku hanga leva ʻe au ʻo huka ʻene ʻakauni ʻene telefoni ki he ʻakauni ʻaʻaku. Ka ʻi ai ha meʻa kehe ʻoku toe holi ia ke sio ai. Pau ke fakatokanga hake ʻeku telefoni ʻaku ia kiate au. Ki he meʻa ʻa e tamasiʻi ʻoku fai. ʻOku ui ia ko e filters. ʻOku ou lava ʻe au ia ʻo muimui ʻa e feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai, ʻa e website kotoa pē, mo e app kotoa pē ʻoku ne ngāueʻaki. Pea pehē leva he meʻa, ʻoku ʻi ai e ngaahi taimi ni ʻoku ʻikai ke feʻunga ʻa e ngaahi meʻa sivisiviʻi ia ko eni. Pehē leva ia. ʻOku akoʻi leva ke tau fakaongoongo ki he ueʻi ʻa e Laumālie ʻo Kalaisi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke tau ʻekisiti mei he website, faiva pe ko ha fepōtalanoaʻaki. Kapau leva ʻoku ʻikai ke ngāue e ngaahi meʻa sivi ʻi he ngaahi meʻa ko ia fakaʻotu tau ngāueʻaki. Mai ʻOtua e meʻa sivi ia ʻaʻana. ʻO ʻai ia ʻia koe. Mai e maama Kalaisi ʻo ʻai ho ʻatamai. Mai Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ʻai ho loto ke ke hoko e takauo. Pea te na tala atu nai fuʻu foʻi fakaʻilonga, exit. Pehē mai hū ki tuʻa. Ko e feituʻu ʻoku ke hū ai ki tuʻa. Sa? Kapau ʻoku ʻikai ke ngāue ʻa e filter ia pe ko e meʻa sivi ko ia ʻoku ʻi he telefoni, pe ko e meʻa fakaʻilekitulōnika ʻoku ke ngāueʻaki. Hoko leva meʻa hono, ko e konga hono hoko ʻoku pehē ai. Fakafehoanaki ʻoku kona. Hola mei he social media, te ne ʻave koe he hala ʻo e hikisia, ngaahi mālie ʻo māmani mo e ngaahi meʻa te ne fakaʻatalahi ʻa hoʻo ngaahi tōnounou. Ko e ʻuhinga mai foʻi lea ko eni ko fehoanaki ko e hanga ʻe koe ʻo compare koe ki ha taha kehe. Taimi ko ē ʻoku ke lau ai koe he social media, pea ke sio ki he tuʻumālie ʻa e tama ko ē, ko e meʻa ko ē naʻa ne fai ʻo maʻu ai ʻene silini. Pea ke sio atu ki he tokotaha ko ē ʻoku sino tutu e lelei mai, kehe ia meia koe. Pea ke sio atu ko ē ʻoku pāpela mai tama, sio atu ko ē ʻoku vala lelei. Hā fua e ngaahi meʻa ko ia. Pea ke hanga leva koe ʻo fakahoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia kia koe. Pea hanga leva he ngaahi meʻa ko ē ʻo fakaʻatalahi e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke tōnounou ai. Kapau ʻoku sino lelei e tama ko ē pe fefine ko ē, ka ʻoku ke sino lahi koe. Tapu ange mo e tau fakamatala, pe ʻoku ke feti koe ia. Tapu ange mo e tau fakamatala. Hanga leva hoʻo fakafehoanaki ʻo ngaohi ho mōlale ke toe tō ia ki lalo ʻaupito. ʻO ke fihia ai koe ʻi he tauhele ko ia. Ē? Hoko atu e lau ko ia ʻa e tohi ko ia ai. Fakamālohi e toʻutupu, pehē ai. Ko e ngaahi ʻulungaanga fakafonua mo e tau nofo fakasōsiale, pehē ai. Ko ʻete hola ʻoku fiemaʻu ke te makehe kita mei māmani. Mo e founga ʻetau feohi mo e niʻihi kehe, pea mo ʻetau feohi ko ia ʻiate kitautolu pē. ʻOku ʻi ai e ngaahi ʻulungaanga fakafonua ia ʻoku totonu ke tau hola tautolu mei ai. Hangē ko eni, ʻoku ʻikai ke u ngāueʻaki atu eni. ʻA e meʻa ko ē ko e physical abuse, pe ko e tā. ʻIkai ke ngata he taaʻi e mali, hanga he motuʻa, tā e finemotuʻa, pe ko e tā e finemotuʻa e motuʻa, pe ko ʻena hanga ʻo tā e fānau. Ē? Ko e ngaahi ʻulungaanga fakafonu naʻa tau tupu hake ʻi Tonga. Tupu hake he moʻui ko ia. Pea u fakapapauʻi ʻeku haʻu ki he fono ka ʻaho te u mali ʻeku fānau. He ʻikai pē ke u ala ʻo tā e tamasiʻi. ʻUluaki, pehē mai he tuʻutuʻuni ʻetau siasi. ʻOku ʻikai ke fakaoleoleʻi ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ia, mo e kau māʻoniʻoni ʻo e ngaahi ʻaho ni ha taha ʻoku ne taaʻi hano hoa, fakahaʻele fānau. Ko hono makutukutuku e tautea ko eni ia, ʻoku lava ke hopoʻi fakasiasi koe ia. Kapau ʻe ʻi ai e kiʻi tamasiʻi ʻo laungaʻi koe ki he pīsope, pe ko e fefine ʻo laungaʻi koe ki he pīsope, ʻoku hopoʻi fakasiasi koe, pea ʻe lava ke tuʻusi koe ia, pe fakamavahe koe mei he siasi. He ʻoku tapu hā ia. Toe tapu ia he lao ʻo e puleʻanga. ʻA e meʻa ko e physical abuse. ʻIkai ke ngata hono tuʻusi fakamavahe koe he siasi. Toe kiʻi lokaʻi koe ia, ʻave koe ia ʻo ngāue pō. Ke heu koe. Ke heu koe he kiʻi taimi lahi. Fuofuoloa. Ē? Ko e anga fakafonua ia. Talamai ʻe he ʻEiki ia, hola koe mei ai. Tuku ia. Siʻaki ia. Ē? Pehē leva e fakamatala ko ia. Ko e anga ia ʻetau tau moʻua, meʻa ko e ngaahi lea tukuhifo, kapekape, mo e feinga fakaaoao, pe ko e bully. Ko e kau tama ko e kau cyber bully. Hoko e fānau toʻutupu, ʻa e fānau ʻoku nau toʻo ʻenau moʻui ʻe kinautolu pē. Koeʻuhi ko e bully, pe ko e ngaahi fakaaoao, mo e ngaahi fakamamahi ʻoku fai ʻi he lea. Fakafou mai ʻi he ngaahi social media, ʻe he fānau kehe. Ē? Talamai ʻe he kau taki ia. Tau fakaʻehiʻehi mei ai. Ka ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku lea mai kia koe he Facebook. Foʻi meʻa pehē ʻe ʻEletā Petena. Ko e foʻi meʻa ʻoku totonu ke ke fai ʻe koe. Ne pehē ʻe ia ia. Hanga pē koe ʻo tuku noaʻi. ʻIkai totonu ke lavea ho loto ʻo ai. He ʻikai ke hanga ʻe he tama ia ko ē mo e meʻa naʻa ne ʻomai ʻo fakalaveaʻi ho loto. Ko e fili pē ia ʻa koe ke mamahi pea lavea ho loto. Ko e haʻu ko e loto mamahi ia mo e ʻita ko e fili ia ʻa koe. ʻIkai ke teitei lava ʻe ha ʻīmisi pe ha fakamatala pe ko e lea mai ha taha ʻo fakatonuhiaʻi ʻaki ʻa ʻetau loto mamahi. Ko e fili ia naʻa ke fai ʻe koe. Pea hāʻele mai, masiʻi mai foʻi potu folofola Tohi Molomona pē. ʻOku ngaohi tautolu ke tau hoko ko e kau agent unto ourselves. Ke tau lava pē tautolu ʻo puleʻi ʻetau moʻui. Kae ʻoua naʻa hanga ha taha ia ʻo puleʻi, pe tāmoloki, pe ʻomai ʻa e faʻahinga ongo ʻoku totonu ke tau ongoʻi. Pea ʻoku talamai ʻe he kau taki. Ua, ko e meʻa ko eni ko e kapekape. Mahalo ko e kāingalotu ko ē Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ko e konga lahi ʻo kinautolu ʻi he ngaahi fakatahaʻanga ʻe niʻihi, ko kinautolu ʻoku nau takimuʻa taha ʻi he kapekape, ʻi he lea kovi, mo e ngaahi hua fakalielia. ʻA e kāingalotu ko eni Siasi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kapau ke ʻefihia ai, siʻaki. Ē? Hoko atu ʻa e fakakaukau ʻo pehē, ko e ngaahi koloa fakamāmani, mālohi, pea mo e ngaahi ngeia. Talamai ʻe he fakamatala ko eni, hanga ʻe he social media, ʻulungaanga fakafonua mo ʻetau nofo fakasōsiale, hanga ia ʻo fakaʻaiʻai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ui ko e kumi ngeia, pe ko e kumi mafai, pe ʻai ke fakangeingeiaʻi koe, fakaʻapaʻapaʻi koe koeʻuhi ko ho tuʻunga fakasiasi. Ui ʻe he Tohi ʻa Molomona ko e kakai ʻoku nau pehē ko e priestcraft. ʻOku meʻa ʻoku loto mamahi pea houhau ki ai ʻOtua ai, ke fakamuʻomuʻa nautolu ʻe he ʻOtua. ʻIkai. Talamai ʻe he fakamatala ʻo e ʻaho ni, tau hola mei ai. Pehē leva ʻe he fakamatala ko ē ki he tohi, ko e ngaahi founga ni te ke tokoniʻi koe ke ke ngāue fakataha mo e ʻOtua, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e kau ʻāngelo fakamāmani, kapau ke tau hola koe mei Sōtoma. Ko e leʻo mo ke faʻa lotu. Pehē leva ʻe he fakamatala, fakatokangaʻi e fanga kiʻi tuʻoni vavae valevale ʻo e ʻahiʻahi. Naʻa hoko hangē ha maea mālohi. Toʻo ia mei he fakamatala mei he Tohi ʻa Molomona. Naʻe pehē ʻe Nīfai, taimi lahi ʻoku tau haʻu ʻo hoko mai e fanga kiʻi ʻahiʻahi ʻo hangē ha fanga kiʻi tuʻoni vavae. Vaivai, te lava pē kita motuhi. Kiʻi foʻi tuʻoni vavae tau, puhi pē kita ʻo ʻalu. Talamai ʻe leʻo mo ke lotu. Ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e fanga kiʻi tuʻoni vavae ʻoku kamata ke fīfī mai ʻe he tēvolo. Telia naʻa ke mataʻi vale. Kae hoko ia ko e maea mālohi. ʻO ne nonoʻo koe pea mo au. ʻOku hanga ʻe he faʻa lotu ʻo tokoniʻi koe pea mo au ke tekeʻi ʻa e fili. ʻI hoku tāpuaki fakapēteliake ʻoku pehē ai, manatuʻi ke ke ui maʻu pē ki he ʻOtua. Ui ʻi he taimi kotoa pē. ʻI hoʻo loto mamahi, ʻi hoʻo fiefia, ʻi hoʻo faingamālie, ʻi hoʻo faingataʻaʻia, ʻi hoʻo puke, ʻi hoʻo moʻui lelei. Ui maʻu pē ki he ʻOtua. Hoko pē tuʻu ʻi he ngaahi feituʻu toputapu. Pe ko e stand in holy places. Ko e ngaahi feituʻu. Ko ʻapi. Ko e tuʻi ko e ho ʻapi. Tau hanga ʻo langa ha ʻātakai ʻapi ke ne hanga ʻo tekeʻi ʻa e fili mei ʻapi. ʻUhinga he taimi lahi naʻe kole mai ka ʻoku ʻi ai haʻo computer ʻi ʻapi. Tuʻu he loto fale. ʻI loto fale ʻo e fale. Ko e ʻuhinga ke ʻoua naʻa, ke haʻu pē tokotaha kotoa ʻo sio ki he meʻa ʻoku fai ʻe he fānau ʻi he computer. Fakataha foki eni ko e telefoni. ʻI he talanoa mālie ʻo e kaungā tangata ʻoku lalahi ʻene fānau. ʻIkai ke ngata heʻenau lahi taʻu, taʻu 15, 16, 17. Ka nau toe lōloa, lōloa nau toe ʻenau tamai, pea nau sino lahi nau toe ʻenau tamai. Ka ko e kimuʻa ke nau ʻalu ʻo mohe, nau hanga kātoa ʻo fakafoki ʻenau telefoni ki he ongo mātuʻa ko eni. Ki hona loki, toki ʻomai he ʻaho ʻe taha. Ke fakapapauʻi, ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku nau mohe, ʻoku ʻikai ke nau fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe mo au ki ai. Hono hoko, fai leva ia ʻi he vave taha. ʻO hangē ko ia naʻe fai ʻe Siosefa naʻe fakatau ki ʻIsipite. ʻOua te fakatoloi, ʻoua te ke toe fakatōtōpiko ʻi ho vaʻe, ʻoua te ke toe holoholo vaʻe fakasiosio holo. Ko e fiemaʻu pē ke ke hola ʻaki ʻa e vave taha. Fokotuʻu mai leva he kiʻi tohi ko eni ki he fānau pea mo koe pē, mo e palani ke, mo e founga te tau lava fakafepakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi Sōtoma ko ia ʻoku ʻasi mai ki heʻetau moʻui. ʻUluaki, tāpuni pea tuki maʻu ʻa e matapā. Ko e taha e ngaahi fehālaaki ʻoku tau fai ko hono fakaavaavasiʻi pē ʻa e matapā. Pea fai ʻe Robbins ʻa e lea ko ē naʻa ku tala atu. Fakaava pē matapā ia mei loto, ke fakaava mei tuʻa. Pea taimi lahi ʻoku tau fakaavaavasiʻi e matapā ko ē ʻaki ʻetau ngāueʻaki e foʻi meʻa ko ia, ko ʻetau hanga ʻo fakatonuhiaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau fai, tau pehē atu. Meʻa ko ē naʻa ku fai he tokotaha kotoa pē. Ha meʻa te u toe kehe ai au. Ha? ʻIkai ko e foʻi talanoa. Hoko atu e foʻi lau ko ē ki he kau leka. Pehē ai. Fakamālohiʻi ʻa e chocolate chip cookies. ʻOku toʻo mai pē mei he lea fakapilitānia ka feinga pē kae fakatonga pē. ʻOku ʻi ai pē ho ngaahi ʻulungaanga ʻo ia ʻoku ifo pē ia kia koe. Fakangalongataʻa. Hangē pē ha kiʻi foʻi kuki sokoleti. Ka ke loto pē koe ke ke toutou ala pē ki ai, toutou tosi pē ki ai, toutou uʻu pē ki ai. Holi pē koe ke ke, hangē pē ʻoku ʻikai pē te ke loto koe ke siʻaki. Pē fakamatala koe pē. Ko e hā ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku ne toutou ʻohofia koe? Fakalaulauloto ki ai pea lotua ha ngaahi fakahā, pau ʻa e founga te ke lava ke tekeʻi ʻaupito ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ko ia, ʻi haʻo feinga ke ʻahiʻahiʻi ho ivi kātaki. Ko e pē ngaahi meʻa ʻoku tau fai, te tau fakatomala he ʻaho ni, tau toe ʻai ʻapongipongi, tau toe ʻai he ʻaho hoko mai, ʻai he uike hoko. Hangē pē ia ko ē ʻoku faingataʻa, ifo pē ia. Ē? Tala mai he fakamatala ki he kau leka, mo koe pea mo au. Tau hanga fakatokangaʻi ʻa e ngaahi ʻahiʻahi ʻoku ne hanga ʻohofia maʻu pē kitaua. Ē? Pea tau hanga leva ʻo feingaʻi ha faʻahinga founga ke ʻoua naʻa ne hanga ʻo ʻohofi, mo toutou ʻohofi koe pea mo au. Ko e ua, toʻo ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ne fakatupunga. Pe ko e triggers, ko ʻete sio ko ē ki he meʻafana, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa kamosi ai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga meʻa mo e faʻahinga taimi ʻoku ne hanga ia ʻo kamosi e ʻahiʻahi ke toe vave ange ʻene haʻu. Pea ko ʻene haʻu ʻana ko ia, ʻoku taimi lahi ia ʻoku mālō pē ʻeta matalava ʻo kātakiʻi. Taimi lahi ʻoku kamata ke ta kiʻi vaivai hifo hota loto. Tau feinga ke tau hanga ʻo ʻiloʻi e taimi ko ē, talamai leva he lēsoni ia. Kapau ʻoku ʻi ai ha faʻahinga ʻepi ʻi hoʻo telefoni, pe faʻahinga taimi ʻi he poʻuli pe ko e ʻaho, pe ko ha faʻahinga feituʻu ke ʻalu ki ai, pe ko ha tuʻunga fakasōsiale ʻoku ke maheni mo ia, ʻoku ne hanga ʻo fakavaveʻi, pea toe fakaʻatalahi mo fakaivia ʻa e ʻahiʻahi ko ia ʻoku ke fekau, ʻoku ke fepaki pea mo ia. Fiemaʻu ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi e ngaahi taimi ko ia. Pea hoko atu e fakamatala ko e meʻa. Ko e palani ke toʻo ʻa e ʻepi ko ia, liliu hoʻo taimi tēpile, pea fakamamaʻu mei he konga kelekele ko ia. Kapau ko e ʻepi ko e telefoni, ko hoʻo lomiʻi pē ko ē ʻo puke maʻu, talamai ke ke hanga ʻo delete, ke toʻo. Lomiʻi, kae pulia ia. Ā? He ko ʻene kei nofo ko ē ho foʻi telefoni, ko e takataka milo holo pē hake pē ho telefoni ke ke sio ki he ʻepi ko ē ʻa e siasi, toe tuʻu hake foki mo ia he tafaʻaki. Pea ngalo lomiʻi ko ē fehālaaki hoʻo lomiʻi ʻa e ʻepi ʻa e siasi ka ke lomiʻi ko ē foʻi meʻa ʻoku ʻikai totonu ke ke sio ki ai. Talamai ia, kae toʻo, toʻo e foʻi ʻepi ko ia. Kapau ki he Facebook ā, talamai ia, fakasiʻisiʻi hoʻo ʻalu ko ē ki ai. Pea kapau ko e taimi ʻoku ʻohofia ai koe, ko e tuʻuapō. Ē? Totonu leva ke ke mohe efiafi. Feinga ke ke mohe efiafi ke ʻoua naʻa ʻohofi koe he vahaʻa e 8 mo e 9. Tā 12 e taimi ʻoku ʻoho lahi mai ai koe filika, ko e ʻosi tāngulu koe ia. Mohe koe ia. Ē? Pea kapau ko ha feituʻu ke ʻalu ki ai, ka ʻi ai ha feituʻu ʻe taha, fakafetonga ki ai feituʻu ke ʻalu ki ai. Ē? Hoko atu e lau ko ia ʻa e fakamatala ko ē ki he tohi pehē. Ko e leva mo e ngaahi founga hono ngāueʻaki ko ē ngaahi meʻa sivi naʻa tau talanoa ki ai. Kapau ʻoku ʻikai ke ngaahi lea meʻa sivi ko ia ʻi he telefoni, ko e ngaahi meʻa sivi talanoa, ko e foʻi meʻa ko eni fakaʻuliʻi ko e exit technique. Pehē mei he fakamatala ni kau leka mo tautolu. Taimi ʻoku ke fehangahangai ai mo e ngaahi meʻa ko eni, fakakaukauloto ʻo ʻata mai ha fuʻu fakaʻilonga ke ʻalu tohi mai exit. Pe ko e lea ko ē he hala pea tohi mai fuʻu stop sign. Ke tuʻu. Taʻefikiki. ʻOua te ke toe kiʻi ʻunuʻunu atu e foʻi vaʻe hoʻo meʻalele ki muʻa ka ke toe fakasiosio holo. ʻIkai. Ia, taʻofi ki mui he laine naʻa maʻu ko ē ha polisi ʻoatu ha tikite. Ko e ʻuhinga ke taʻofi ko ē ʻova he foʻi laine. Taʻefikiki. Pea ke hū ki tuʻa ʻo ʻalu. Ē? Ko e foʻi fakahinohino. Manatuʻi ko e ngaahi palani eni ke tau fakafepakiʻi ʻaki ʻa e fili. Ko hono ua, siofi maʻu pē ʻa e uasi, ko e taimi naʻa ku pehē ai. Kapau ko e taimi ʻoku ke siʻi mataʻivale ai pe vaivai ai hoʻo kātaki, ʻa e taimi ʻoku ke helaʻia ai. He ko ha loi ko ā kau meʻa. Mou tona mou ngāue mou ʻiloʻi pē. Ko e taimi ʻoku mou ō mai ki ʻapi he ʻosi e ngāue. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi meʻakai ʻa mana femoʻuekina faʻē ha meʻa. Masiʻi kau tama. Ko e vave atu ʻete ʻita. Helaʻia foki e sino toe fiekaia. Ē? Ko e meʻa foki ʻoku sai kau tama ko ē naʻe tupu hake ʻi kolo. ʻIkai ke nau hanga nautolu ʻo kai meʻakai. Kai mā pē nautolu ia. Ko e tauhi ngofua atu e kau tama ko ē naʻe tupu hake ʻi kolo. Ko e tama ki ʻapi ko e ka meʻa, ʻō, toe meʻa pē foʻi, ko e faingataʻa pē ke ha foʻi mā ia. Tohoʻi mai ʻosi, lava e ʻaho ia. Taimi ʻoku tau helaʻia ai, hoko atu. Taimi ʻoku ke nofo tokotaha ai, pe taʻelata ai. Taimi ʻoku ke nofo tokotaha ai ʻi ʻapi, pe te ke mavahe mei ʻapi, ʻalu koe ki ha state ʻe taha, pe ʻoku ke ʻalu ki Tonga, pe ʻoku ke ʻalu ki ha feituʻu, mavahe mei ʻapi. Ko e taimi ia ko ē ʻoku ʻohofi ai koe ʻe he fili. Tautautefito taimi ʻoku ke taʻelata ai. Taimi ʻoku ke taʻelata ai, ʻoi fakapō atu pē. Ko e taimi ia ʻoku tuʻulotolu mai e nota ʻo e ʻahiʻahi ia ki hoʻo moʻui. Hoko atu e lau ko ē. Pe lahi ai ʻa hoʻo puputuʻu. Fakatokangaʻi ange ʻa e ngaahi taimi ko eni, pea ke palani ha ngaahi activity fakalaumālie, hangē ko e lau folofola ʻi he ngaahi taimi pehē. Ko e taha pē ngaahi ʻitivitivi fokotuʻu mai ʻe he fakamatala. Ka ʻoku lahi mai ngaahi meʻa te ke lava koe ʻo fakahoko ʻi he taimi pehē. Ko hono hoko ko e liʻaki pe ko e fakafetongi. Ko hoʻo hola mei Sōtoma ʻoku ʻi ai leva ha loto ʻataʻatā ʻe fiemaʻu ke langa ai ha ngaahi meʻa fakalaumālie. Ko e taimi ʻoku ke siʻaki ai ha ʻulungaanga, ʻoku ʻi ai e foʻi void. ʻOku ʻi ai e foʻi ava ia ʻoku tuʻu ʻi ho loto. Ē? ʻIkai te lava ha meʻa ke ne hanga ʻo tāpuniʻi pe fakafonu ʻaki ʻa e kiʻi loto ʻataʻatā ko ia. Fiemaʻu leva ia ʻi hoʻo siʻaki e meʻa ko ē ke toe maʻu ha foʻi meʻa ʻe taha ke fetongi ʻaki ʻa e foʻi ngāue angamaheni ko ia naʻa ke fai fakaʻaho. Hoko atu e pehē mai leva ʻa e meʻa. Fakafehālaaki ʻa e siakale. Naʻa tau talanoa ki he siakale pe ko e veʻeteka ko ia ʻo e hīkisia. Fiemaʻu ke ke hanga ʻo kosiʻi, tuʻusi, fakangata, ʻai ke fehālaaki e foʻi siakale ʻoku angamaheni ki ai ʻa māmani. Ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala. Pehē ai. Kapau ʻe fiemaʻu ke ke ikunaʻi ha ʻulungaanga maheni, fakafetongi ʻaki ia ha meʻa ʻoku toe lelei ange. Kapau ko e social media, fakafetongi ʻaki ia haʻo lau folofola, pe ko e ngaahi ngāue ʻofa. Hangē ko eni, pongipongi kotoa pē ʻoku ma ʻā ai foki mo e hoa, fai ʻema kiʻi ako folofola. Pea ko ʻema ako folofola ʻoku pehē ni, toʻo mai e Tohi Tapu, ʻa e Tuʻi Sēmisi. Toʻo mai leva mo ʻema foʻi telefoni, ʻema foʻi smartphone. ʻOku ʻi ai e ngaahi Tohi Tapu ko ē ʻoku fakaʻatā ʻe he siasi ke tau fakaʻaongaʻi, ʻa e NIV. ʻA ia ʻoku sio e hoa ʻi heʻene Tuʻi Sēmisi, sio au he NIV. Pea toʻo mai mo e ngaahi tohi tokoni kehe mei tuʻa, pea ʻoku ʻi ai ʻema maʻuʻanga tokoni ʻi he telefoni ke ma sio. Taimi lahi, ma toe ʻā maua ia, kimuʻa ke ma fai, ma toe kiʻi lomiʻi ʻema Facebook ʻa, talamai ʻe he kau taki ʻikai. Hanga leva au toʻo e foʻi ʻepi Facebook ʻa, mei he foʻi tafaʻaki ko ē, foʻi peesi ko ē ʻoku ʻi ai e ʻepi ʻa e siasi. Toʻo ia ʻo ʻave ki he faʻahi ʻe taha. ʻUhinga ko ē ʻoku leʻei ko ē ʻepi siasi, ʻoku ʻikai ha meʻa te ne toʻo ʻeku fakakaukau mei ai. Hangatonu pē au ki he ʻepi ʻa e siasi. Ē? Ko e ʻuhinga e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku tau aleaʻi he pō ni. Hoko, ngaahi himi, ngāueʻaki e ngaahi himi hangē ha pā. Ako maʻuloto ha veesi folofola pe ko ha foʻi himi, pea he taimi ko ē ʻoku hoko mai ai ʻa e ʻahiʻahi. Pe te ke hiva ʻi ho loto, pe hiva ʻaki ho leʻo, ʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Ke ne toʻo hoʻo fakakaukau, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fehangahangai pea mo ia. Pehē leva e fakamatala ko ē ʻuluaki, manatuʻi ʻa e ʻahiʻahi hono ua. ʻAhiʻahi ʻuluaki naʻe ʻoange ki he ongo mātuʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua, ngofua ke mo kai he ʻakau kotoa ʻo e ngoue. Ngata pē fuʻu ʻakau ʻe taha ko ē naʻe tuʻu ʻi loto mālie, uhouhonga e ngoue, ʻo ʻilo e lelei mo e kovi. Pea na kai, pea na fakatokangaʻi ʻoku na telefua tapuange mei heʻetau fetalanoaʻaki. Pea haʻu e ʻEiki ʻo ui atu pea na hola naua. Ko e hia ia hono ua naʻa na fakahoko, ʻena hola ko ia ʻo toi. Pehē ai, ʻoua te ke toi ʻi he ngaahi efu ʻi ʻoku hili. Hola mei he fakakaukau ʻe ʻikai toe lava ke tokoniʻi koe ia. Taimi ʻoku ke fai anga pē ʻo tate, ʻikai te ke toe lava koe ʻo fai ha meʻa. ʻOku toe hanga ʻe he hoʻo sio ko ia ki mui ʻo ngaohi ha tauhele ke ke fihia ai pē ʻi he kuohili. Ka ʻoku hanga ʻe he fakatomala mo e ngaohi ke ne ngaohi koe ke ke sio fakamamaʻu ki he ʻEiki mo Sīsū Kalaisi mo ʻene feilaulau huhuʻi. ʻOua te ke toi, kumi ha fakalotolahi. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku kamata ke fakamaea ʻa e ʻahiʻahi ʻo ʻikai ke toe tuʻoni filo, talanoa ki ha taha, pe ko ha niʻihi kehe, pe ko e talanoa ki he pīsope. Naʻa tau lave ki ai he lea naʻe fai ko ē ʻe ʻEletā Oaks. Kumi ha tokoni mei ha niʻihi falalaʻanga ʻoku ke falala kakato ki ai. Ke nau tokoniʻi koe, lolotonga ʻene kei tuʻoni vavae ʻa e faingataʻaʻia ʻoku ke ʻi ai, telia naʻa hoko ko e maea mālohi ʻo ne tohoakiʻi koe ki heli. ʻI ai leva mo e ngaahi fakatātā ʻoku ʻomai mei he Tohi ʻa Molomona. Ko e hola ko ē ʻa Nīfai ki he vaotā pe ko e maomaonganoa. Hanga foki he fakataʻokete ʻo tāni ai ʻa e kiʻi tāmateʻi. Naʻe ʻikai talaange ʻe he ʻEiki ke toe nofo takatakai holo ai. Talaange ke nofo pē kau hanga ʻo tokangaʻi e kau tama ko eni. Naʻe kiʻi hola. Hola leva ʻa Nīfai ia. Hoko, kau ʻAnitai-Nīfai-Līhai, ko e talanoa ko ia. Pea mo e ʻAlamā he ʻaho ko ia ʻo e tuʻi ko Noa. Te u fakaʻosi ʻaki e lea ko ē naʻe fai ʻe ʻEletā Holani ko eni ʻoku pehē: Ko e tui, ko e sio ki he kahaʻu, mo ha ʻamanaki lelei ki he kahaʻu, ki ha meʻa ʻoku moʻoni mo totonu ʻoku ʻikai te ke lava ke ke ala ki ai. ʻOku langa ʻetau tui ʻi he kuohili, ka ʻoku ʻikai ke holi ia mo fakaʻānaua ke nofo ai. Lea mahuʻinga mai ʻa ʻEletā Holani. Tā ko e tui ʻoku tau toʻotoʻo holo, ʻoku fakavaʻe ia pea naʻe langa ia mei he kuohili. Ka ko e meʻa ʻoku sio ki he kahaʻu, ʻikai ke totonu ke tau toe nofo tautolu ʻi he kuohili. ʻI he ʻaho ni kāinga, pēsi noa ki Nalalafu, tau talanoa ai ki he fakakaukau fakaʻauniu ko ia ʻoku pehē ʻa e foʻi fehuʻi: ʻOku ʻi ai koā ha meʻa ʻe faingataʻa ki he ʻOtua? Pea tau ʻomai leva e fakamatala ko eni ke tau nofo ki ai he efiafi ni. ʻOku tali ʻe he ʻOtua ʻetau ngaahi lotu, ka kuo ne ʻomai pē ʻi heʻene taimitēpile pē ʻaʻana. Naʻa tau feinga he ʻaho ni ke ʻiloʻi ʻene taimitēpile, mo ʻene kehekehe ʻo ʻene taimitēpile, mo e taimitēpile ʻaʻaku, mo e fakatuʻutāmaki ʻe hoko kiate au kapau te u holi ke fakamālohiʻi ʻeku taimitēpile, ke ne fakafetongi ʻa e taimitēpile ʻa e ʻOtua. Pea ne mahino kiate au ʻa e taimi ko ia, ʻoku totonu leva ke u tui falala te ne tali ʻa ʻeku lotu, pea tali lelei ʻa e taimi ʻe fakahoko mai ai ʻa e tali ko ia. Pea tau toe talanoa leva he konga fakaʻosi naʻa tau lave ki ai. ʻOku ʻi ai ʻa e ngaahi Sōtoma ʻo e ʻaho ni. Toe lahi ange he ngaahi angahala naʻe fai ʻe Sōtoma ʻi he kuohili. Pea faingofua ange ʻa e ngaahi ʻetau ʻalu ki he ngaahi Sōtoma ko eni. He ʻoku toʻo holo e ngaahi meʻa fakatekinolosia ʻoku tau toʻo holo. Tau ako ki he fōtunga mo e natula mo e ʻīmisi ʻo e ngaahi Sōtoma ko eni. Pea tau alea e ngaahi founga te tau lava ke hola ai mei ai. Mo e palani ngāue ke fakafepakiʻi ʻaki ʻa e tēvolo mo ʻene ʻahiʻahi. Koeʻuhi ka lava ke tau māʻoniʻoni feʻunga. Ke hoko maʻu pē Laumālie ko hotau takaua. Ke ne fakahinohinoʻi kitautolu. Ke ne tākiekina kitautolu ki he ngaahi lelei kotoa pē kuo hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokonaki maʻa koe pea mo au, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.